Annon parumaen siampudan manjujung, parumaen siampudan manjujung da. Nangkin parumaen siangkangan ate, marganti da. Marputar, marputar, marganti. Iya, asa babang hamu. Iya, boru Dean, talidingkon sian atas, sian atas. Iya, talidingkon hamu, tolu hali. Tolu hali. Tolu hali da. Naeng pangkeonnami ulaon sadari on sian pangidoannami tu Tuhanta Debata. Asa dapot songon pandok ni na matua, timbo tiang ni ruma, timboan ma tiang ni sopo. Ia huboan hami tua ni gondangnami annon timbo umur ni inongnami na matua on. Sai timbo ma tong umur ni hami angka na umposo. Ima tutu. Laos pangidoannami na paduahon asa silamlam huruhuru, silamlam aek Toba. Ia huulahon hami ulaonnami sadari on dakdanak piniandang marungutungut na magodang marlas ni roha. Ima tutu. Laos hupangido hami pangidoannami na patoluhon dapot songon pandok ni na matua, habang siburuk sombot tu peapea. Horas hami suhut Padang margana songon i do angka na sinarea. I ma pangidoannami tu Tuhanta Debata umbahen na hupinta hami gondangnami sadari on. Antong di saluhutna pangidoannami, alualuhon ma jo tu Tuhan Debata. Mauliate ma amang pande na malonga, mangalualu pe hami tu Tuhan Debata na manjadihon nasa na adong. Asa diajari ma hami di na mangulahon ulaonnami sadari on. Antong alualuhon ma jo tu pinompar ni damangnami Padang margana songon i do Sipitu Ama. Asa mangkirap sian na dao manjou sian na jonok, rap jongjong hami dison. Rap hami mangulahon ulaon parborhat ni dainang on marsiajarajaran hami. Alualuhon amang. Patolu hali ma alualunami. Alualuhon ma tu amanta raja, inanta soripada, raja huta, raja na nidapot, pamarenta, pangula ni huria. Tarlumobi angka panuturi adat di tongatonga ni luat on. Hami marga Padang rap ma naposo na so tubuan lata, godang dope naposo hurang antus di paradaton. Atik tung majolo uhu hami mangulahon ulaonnami, ndang na pajolo gogo hami di tongatonga ni luat on papudi uhum. Alualuhon amang tu amanta raja. Mauliate ma amang na malo. Gabe ma gabe. Songon i ma na tarpatupa hami alualunami tu Tuhanta Debata, asa songon pandok ni na matua. Garagara sitelluk-telluk mardagul-dagul. Molo tung adong na lobi hurang, Tuhanta ma na mangapul-apul. Antong marmula gabe marmula horas ma ho amang pande na malo. Las dapothon ma tu gondang somba. Asa husomba hami Debata, baen amang. Horas, antong asa mangaliat hita te. Ho ma annon parjolo, Pa, tusan kan mardalan kan. Tolu hali tabaen, taihuthon ma annon sude. Annon di hamu boru, lehonon nami do tingki da. Molo pe tung diihuthon hamu hami, lehonon nami do tingki mangkatai sian hamu annon, mauliate ma. Antong amang pande na malo. Gabe ma. Asa liat gabe liat horas di hami pinompar ni dainang on, baen ma gondang liat sian i, amang, baen. Iya, sampai tolu hali, tolu hali. Iya, sampai tolu hali. Mauliate ma. Jadi, asa marsipat siuksukan hita di angka na marhahamaranggi ate. Di siuk na patu abangna, di pohol na patu adekna. Amang pande na malo, asa marsaor dame jo hami di na marhahamaranggi suhut bolon Padang margana. Molo on, bagak ma jo baen, sahala rajahon ma jo sian i, amang. Tangkas baen. Iya. Siuk. Iya. Dibaen songon i. Ro nangkin halak i mandapothon hita. Sada rohanta bapa, tapature parborat ni oma on kan ninna tu hita ate. Disiuk hita. Dung taolohon i, pos ma roham. Rap pe hita ninta, tapoho limana kan. I do filosofi na tabaen songon i. Jadi las ma rohanta ate di hita suhut da. Intina molo au mandok nian molo boi pangidoanku siat, molo tapangkas-pangkas pe annon waktu, jam 5 tepat ingkon taboan do dainang on. Da, alani mohon kerja sama yang baik lah. Hurang hutanda do annon hamu sude. Na pertama soal mangaletanghon ulos annon kerja sama hita da. Unang gabe tu au annon digutu-gutu hamu ate. Da, angka bapa da, tong las ma rohanta. Boi tapasahat tu boru kira-kira. Molo hasahatan sada sahat pe annon hita ate. Alani di hamu namboru nami, iboto nami, boru nami, bere, ibebere. Tingki on hupasahat hami tu hamu. Nami saluhutna. Amang na malo nami. Baen hamu ma jo gondang somba i, asa somba hami jo hulahula nami on. Iya, rade hita, rade hita. Nang ro borunta da. Baen dapothon sian i amang na malo. I do. Sai annon acara on, siap-siap ma tortor suhut dua. Ima Situmorang suhut ni huta. Laos mangihut ma dohot haha Situmorang. Boru, bere, dohot ibebere. Horas. Bah, na gantung do lean. Tamba ni nang binahenmuna on, sampai akhir nanti kita harus siap di sini. Ro ma hami mangelek hamu da angka namboru da. Amang pande na malo. Molo on, tong nangkin parmasuk nasida be, ingkon musik Pakpak ate. Baen ma musik Toba muse, sampur marorot i baen, marorot, so parorot hami alana sude. Sian on ma hita berangkat. Berangkat hita sude, tapohol ma namborunta on da angka itonta on. Baen amang, baen. Adong dope hira rohamu? Nunga be? Angka amangboru nunga be kan? Asa tapangke tingki da. Ate di hita pe suhut nunga be ra ate. Alai nang pe songon i sebelum tu hasahatan. Asa hudokkon hami sahali nai mangarade hian ma acara tortor suhut dua. I ma pinompar ni da Ompung Situmorang suhut ni huta. Mangihut ma dohot hahaanggi pinompar ni da Ompu Sipitu Ama. Boru, bere, ibebere, songon i ma. Alani songon on ma tabaen, tapinta ma sada nai gondangta dung i antor hasahatan annon. Kaliling-kaliling hita sude. Oke, ndang na marhusip be hita. Alai taondashon ma ni rohanta on tu Debata. Songon na hudok na bodari, ia tapinta gondangta on annon tolu hali hita markaliling, martangiang ma dalam hati. Semoga dapot rongkap na so dapot rongkap, dapot karejo na so dapot karejo, tubuan anak na so tubuan anak. Rap ma hita marsaor boru dohot hulahula. Amang pande na malo. Baen jo sihutur sanggulu i sian i, asa hinsa hami. Asa dihutur. Sude hita markaliling da. Dalam hati berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada Tuhan pencipta alam. Ditinggalhon inong on hita sehat-sehat. Kaliling hita. Kaliling. Kaliling sude. Samardialan hita sude, samardialan hita sude. Maju, maju. Bisa hita. Iya. Hami tortor suhut dua pinompar ni da Ompung Sipitu Ama. Baen ma jo hami ma manogu nasida asa ro martonga ni alaman nami, baen amang, baen. Ya. Ro ma hamu angka bapa. Buat tu sa. Iya. Jongjong hita, jongjong hita. Horas ma di damang i, horas ma di damang i. Horas ma di damang i. Terus. Mandapothon hamu, apala di bagasan ari na uli on, i ma na mangarhitehon naung nialap ni Amanta Debata inang na tahaholongi di bagasan tingki on. I ma tutu. Jadi songon dok na tua-tua, ala hamu ma sipainundun, sipangintubu, hami ma sipainundun. Artina, hami ma so hot paidua, sipitu ama, boru, bere, ibebere na di Sumbul on, suang songon i nang sian Kecamatan Silalahi Sabungan. Di haroro nami apala di tingki on, tong do na dot roha nami, i ma di parlaho ni inangta apala di tingki on. Alai margogo ma hita martamiang tu Amanta Debata, asa anggiat dapot angka na sinangkap ni rohanta di panadingkon ni inangta naung saur matua on. I ma tutu. Molo tong songon i pe hata na jempek sidohonon nami sian hami sian Sumbul on, las ma rohamuna bona hasuhuton, songon dok na tua-tua, aek do hua, hua do aek, hami do hamu, hamu do hami. I ma tutu. I do asa marsibalianan solang hita di angka na marhahamaranggi pomparan ni ompunta, Ompu Tua Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, ibebere. Laos i ma di haroro nami, di hasuhutonta apala di bagasan manogot on, na sisada suhut do hita ampara sidoli. Gabe, gabe. Mauliate ma, songon i ma sidohonon nami, hupasahat hami ma pangkataion on tu hahaanggi nami na sian Silalahi Sabungan. Nama bana. Iya. Di Amanta na martua Debata, na mangalehon tingki di hita, boi hita pajumpang bohi di inganan on, i ma na marhitehon naung parjolo pahorashon natorasta Ompung Paska boru. Jadi mauliate ma di hamu anggi doli nami marga Padang. Ala hubereng hami sada ni rohamu di na paborhathon natorasta on tu inganan na parsatongkinan i. Ampara sidoli dohot hamu inanguda nami saluhut ma hamu pandoki hami. Tung songon on pe haroro nami na ro sian Silalahi Sabungan, las ma rohamuna. Anggiat marhite parpunguanta di tingki on, hatop ma tutu tarapul rohamuna ditinggalhon natorasta on, asa anggiat dijalo Amanta Debata ibana di siamunna. I ma tutu. Asa marsonang ibana dohot angka na badia naung manjalo ni hita saluhutna. Jadi sidohonon nami tu anggi nami ama ni Paska dohot anggi boru, mungkin dison do pasahaton nami angka na hombar tu pangkataionta, ate. Artina, ndang na pala siincakon on, jala nunga mangkatai hami dohot borunta nangkaning asa simpel, inna mungkin habis mangan ma ningku, alai godang mungkin acara na sian SMA Negeri Silalahi Sabungan pe, antong songon i ma na denggan hupatupa hami annon, las ma rohanta saluhutna, dohonon nami ma hata ni na matua i mandokkon, tao ni Simalungun godang pora-pora, di pudi-pudi ni natorasta on, salpu ma di hamu na lungun, tu tambana ma angka silas ni roha. I ma tutu. Songon i ma hata sian hami na ro sian Silalahi Sabungan, gabe ma jala horas. Mauliate. Sipitu Ama na adong di Sumbul on. Di hamu keluarga nami, keluarga Padang, dibereng hamu hami dison torop so piga, ala ni angka ulaon na adong di Sumbul on. Jadi minta maaf hami molo songon on pe, toropna dison do hami keluarga Sipitu Ama. Di paramanku dison dohot anggingku, nunga borhat oma on, sada ma hamu di paninggalhon ni eda on. Asa lam tu dengganna ditinggalhon oma on hamu da, i ma sidohononku tu hamu paramanku, inang poso, nang di angka amaengku dison. Nang angka keluarga Padang, angka bapanami, omaknami dison. Ajar-ajari hamu paramangkon, anggingkon. I ma sidohononnami tu hamu. Mauliate, namboru. Songon i ma jo, annon ma dihatahon hami, hape nga sali di pinta annon musikna, ipasahat ma tong i kan. Mauliate. Suara ni uninganmi, amang. Di na laho ro hami manopot manang marsisiukan, marsisabian hami. Di hami angka na marhahaanggi pomparan ni ompu i, Ompu Tua Situmorang, Sipitu Ama, boru, bere, ibebere. Di na ro ma hami mangadophon angka hahaangginami apala di tingki on. Tangkas songon na binotom, hami Sipitu Ama do hami na ro on. Baen ma jo, amang, gondang ni Sipitu Ama i. Songon i ma sidohononnami. Alai saotik. Olo. Molo bungkuna, annon ma hupasahat hami tu Bapak Sipaska ate. Boi, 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 boi. Atik adong angka susulan dia segala macam, siap. Adong dope angka na marpudi, angka hahaanggita da. Gabe, gabe, gabe. Songon i ma. Idia parsilalahi i, namborungku na Silalahi. Berdampingan halak na dua ma. Sarupa Silalahi dohot Sukut. Idia parsilalahi. Hadap ito, hadap ito. Jadi boha da, Bapa? Hutangi hami nangkin, di na ro i hamu nang ro ma hami. Boha do kira-kira? Dos ma rohanta disi? Dos ma rohanta disi. Antong andorang so tu hasahatan, boan ma jo jambarta i tuson. Jadi dia pe adong do jambarta. Iya. Da? Boan tuson, boan. Tuson. Sude do hita nian suhut, alai marsuhut dua do. Adong do suhut. Ni on ma di suhut ni huta, panambol. Dia na marngingi son? Na marngingi dia? De. Nama? Ni on Lumban Nahor. Na inang. Taparrohahon te tak songon on da ke depan da, taparrohahon. Dison. Tuan Ringo. Na bo. Idia halak inang? Dori Mangambat. Hami na marhahamaranggi. Antong baen ma hasahatan, padomu tu hasitiotio na i. tingki on, huson ma hita. Rap jongjong ma tong hita dison. Asa tasambut haroro ni hulahulanta. Alani tingki on, masuk ma hulahulanami, hulahula bolahan amak. Raja i na sangap marga Sihombing, laos sian pangidoan do elekeleknami. Sapardalan ma nian dohot tulang na robotnami raja i marga Silaban. Songon i ma pangidoannami rajanami, manggora ma raja i. Naung mangkaing jongjong ompungnami raja i Sihombing margana dohot Silaban. Naeng toguonnami nasida marpogu ni alaman, baen do gondang dalan i amang sian i. Langsung dison hami parjalangan. Horas tulang, ro ma hamu tulang. Langsung parjalangan. Ia, horas ma tulang. Langsung ma hita parjalangan. Horas ma tulang, horas. Horas ma tulang. Ina, ina, baen sian ma. Ito, ina. Tagudut ma, tagudut marudang on. Sude ma hita pinompar ni dang on. Iya. Ayo, ina, tulang, tagudut. Angka boru. Boru ni dainang on, dia. Terus bisa. Iya, tadi apa tulang, tulang, guys? Sulang, tulang, sulang. Sulang, sulang, sudah itu, guys, sudah. Sudah itu, guys. Tunggu dia, guys. Ayo, lek, ngomong, guys, ayo, ngomong, guys. Angkang, ayo. Kurang, kurang, paling, kurang, kurang, paling. Iya, talian, talian, talian. Sini kita, Bang Ali, sini kita, Bang Ali. Iya, elek ma putih, elek ma putih, jalo, jalo. Kalilingkon tolu hali, kalilingkon tolu hali. Kalilingkon tolu hali, kalilingkon. Kaliling, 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 tolu hali, kaliling, tolu hali. Iya. Tolu hali, Pak, tolu hali. Molo pe tung eme na marlundu boan hami tu jolo ni on, di bagasan ni iboto nami on, parsaoran iboto nami on, horas ma rohamuna. Gabe tulang, gabe. On i ma hami amangboru, tapi apa? Jadi, dihamauliatehon hami jo hasahaton nami. Gabe, gabe tulang. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi amangboru nami saluhutna dohot pinompar ni namboru nami on. Sehat do hami sian bona pasogit, rap dohot hulahula nami ate. Ima tutu. Rap pasahathon hasahatanta be tulang. Jadi sehat do hami mandapothon hamuna, jala sehat do hamu didapot hami. Jadi dipasahat hami partingkian on, tu tulang nami Silaban. Iya, ompung nami Silaban. Mauliate ma di hamuna, bere nami Lumban Toruan Sihombing, na mangalean partingkian on tu hami. Ingot hamu do hami tulangmu Silaban, mauliate ma ate. Tu hamuna ibebere nami Padang. Gabe, gabe, Ompung. Dison do hami patorophon uduran ni hulahulamuna, i ma Lumban Toruan Sihombing, di parmonding ni bere nami on. Adong huboan hami dison boras pir sian tulangmuna marga Silaban na ro sian Toba dohot na adong dison. Rap do hami dohot boru nami paribanmuna mangadopi ulaon saur matua ni iboto nami apala partingkian on. Huboan hami dison boras pir. Hata ni boras pir i ma jolo parjolo huhatahon hami. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna marga Padang saluhutna keluarga. Jamotjamot ma angka pansamotan. Ima tutu. Songon i ma jolo hata ni boras pir ate. Annon pe muse berlanjut ma jolo muse tu hamu kembali Lumban Toruan. Alani pos do roha nami tu hamuna iboto nami dohot angka angki nami. Mungkin secara pribadi ra songon au sandiri ra hurang tangkas do tanda hamu ate. Au sian Parongil do marga Sianipar. Jala asa lebih tangkas annon hita, boi ma hita masitandaan. Alani pangidoan nami tu hamuna angka anggi nami, iboto nami saluhutna. Pinompar ni inongta on, pesan nami sian tu hamuna. Na pos do roha nami, marsiadu hamu di pambahenan. Jala unang marsiadu hamu di pangkataion. Di apala tingki on mungkin godang do angka sipingkiranmuna di na parroha inongta on. Alani na pos do roha nami tu hamuna saluhut pinompar ni omakta on, asa dos rohamuna. Nangkin i songon ganti ni sipir ni tondi manang dalan nami ma i mangurupi hamuna. Na pos do roha nami, tung so sadia pe na boi tarbahen nami, las ma rohamuna na laho mangulahon i annon di partuat ni inongta on. Ima tutu pariban. Songon i ma hata sian hami songon boru, mauliate ma di Tuhanta, mauliate tingki on. Mauliate ma di saluhutna. Horas. Horas, mauliate. Ho sude. Ia, siap-siap hita daring ro tulangta. Di ompu, di on, ibotongkon sude. Jongjong. Jongjong sude. Anak siangkangan. Pintaon ni Amanta na martua Debata. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di pudian ni iboto nami on. Songon hata ni na matua i ma, pinantikhon hujur ma na di topi-topian. Tung tu dia pe hamu saluhutna pinompar ni iboto nami, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ima tutu. Songon i ma. Abu, tapasahat. Marmusik do tulang? Molo marmusik pinta da tulang ma. Langsung ma. Olo. Marmusik. Ah, songon i ma musik na hombar tusi. Baen amang, baen. Ia, jalo ma ulos i. Jalo ma pasu-pasu sian tulangta i. Unduk hita, unduk. Unduk hita, unduk. Boru si nomor 2. Ndang so tadok nga marsiantusan hita disi. Dongan ma inongta. Olo. Jadi songon on do di lengku dohot ibotongku. Asa marmula ma on di hamuna lae dohot ibotongku. Di pudi-pudi ni namborungkon lae, hatop nian ibotongkon, marurat tu toru, mardangka tu ginjang. I ma hata nami lae, jala tangiang nami tu na martua Debata. Gabe, gabe tulang, mauliate tulang. Manang songon dia pe lae, ingkon manjangkon do tondimuna, ingkon marlungun do tondim itongku. Lae tongku da. I ma tutu, Bapa. Habis na lungun on itongku, lengku, ingkon dapot ma silas ni roha. Jadi songon i ma hata nami. Amang parmusik nami, naeng pasahathon ulos hami, ulos sihol-sihol hami tu iboto nami on dohot tu lae nami on. Mamajolo musik na hombar tu. Ia, asa ompa angka na uli. Ompa, ompa. Oke. Sai sahat ma tangiangmi angka da tulang. Nian anggo di umur 100,5 taon dope. Alai alangka baikna sugari hian maranak kompas parborat ni dainang on. I do ra na taholsohon ate. Mauliate ma, mauliate ma tulang. Uduti ma raja. Mauliate ma amangboru. Songon i ma di hamu amangboru nami marga Padang, margana saluhutna ma hamu. Tarlumobi ma di pinompar nami, di iboto nami on. Gabe. Iboto nami on naung jumolo saur matua on. Songon pangidoan nami tu Tuhanta i, anggiat ma antong di pudian ni iboto nami on. Sai anggiat ma di angka na so tubuan anak diparsangkapi Tuhanta ma saluhutna i. I ma tutu tulang. Situbuan anak. Angka na metmet imbur-imbur magodang ma i di angka parsikola, tongtong ma diparbisuhi Tuhanta. Gabe tulang, gabe. Asa lam tu godangna di hamu angka las ni roha. I ma tutu. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna Sihombing. Mauliate. Partingkian on pe dipasahat hami ma tu tulang nami Silaban. Tulang raja, gabe, gabe. Adong do huboan hami dison ulos sitorop rambu dalan pangalap pasupasu sian Amanta Pardenggan Basa i. Anggiat ma dioloi Debata tangiangta di pudi ni berenami on, jumpang angka na jinalahan, tarida na tadiori. Alai hata ni ulos on tung tipis pe annon on, apal ma pinasuna. I ma tutu tulang. Sesuai dohot angka hasil ni tonggo rajanta di pangkataionta na bodari, lima ma sian hami ulos na tarpatupa hami, dos ni rohanta i amangboru. Gabe. Parpeakna songon on ma, molo jou hami na tor tampil ma tu jolo. Gabe, gabe, taparrohahon da. Tor tampil tu jolo. Gabe. Parjolo anak siangkangan. Maju, Pak. Tu jolo. Maju, anggingku. Inang ma tulang. Masuk hamu tu jolo, Inang. Anggiat ma dioloi Amanta Pardenggan Basa i angka tangiangta, jumpang na jinalahan, tarida na tadiori di pudi ni namboru nami naung jumolo saur matua. I ma tutu. Antong asa huampehon hami ma on. Baen ma endena. Somba ma Jahowa. Hisa baen hisa. Tatorhon. Ya. Tatorhon. Hehe. Ya, ya. Ah, i do. Tatorhon. Tulang? Nah, iya. I do. Oke. Mauliate ma da, Tulang. Jadi songon i ma amangboru, hata ni ulos sitorop rambu na tarpatupa hami. Asa tali-tali bolon ma na tinono ni huta Pangaloan. Di pudi ni ulaonta na saur matua on, bere nami on. Horas ma hamu antong bona suhut na tinggal di bona pasogit. Suang songon i ma hamuna suhut na tinggal nang di pangarantoan. I ma tutu. Debata ma na mangaramoti. Mauliate. Gabe, horas tulang. Manang pe di haroro ni raja i martonga ni alaman nami. Diboan hamu do angka datulang nangkin marhite hunti-hunti, angka nantulang marhite harbua pir. Tutu ma tangiang ni datulang, pir pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi nami pomparan ni dainang on. Jomuk-jomuk angka dalan ni pangomoan. Laos dipasahat hamu do nangkin muse marhite angka eme na marlundu. Tutu ma tutu tulang tangiangmuna i. Pininta ni naung pinasahatmuna eme on, marlundu ma panggabean parhorasan di hami. Angka datulang dipasahat hamu muse hata na uli hata na denggan. Bagot na marhalto ni agat di robean. Horas hami pinompar ni dainang on dohot na marhahamaranggi na manjalo. Hipas-hipas ma hamu ompung angka na mangalean. Songon i ma songon na mangampu naung pinasahatmuna tu hami. Alani i angka raja nami. Songon pandok ni na matua, ndang sundat pulung so jadi sangkot palia. Ndang sundat uhum baenon martulang. Atik pe harosi baenon ni tangan so sadia. Disangkapi roha nami tulang, naeng ro hami mandapothon hamu. Atur ma barisan ni datulang i, songon i ma pandok nami raja nami. Mauliate. Tangkas ma baen sian i musikna. Harambir ni Silindung. Dung sae annon i, uduti ma muse na hinsa-hinsa ma baen. Dung sae i baen arang-arang dairi. Oke? Somba do goar ni sude, somba hita. Ia, marsomba hita. Boru Hombing. Boru Hombing Paribangan. Hariara. Jadi manang na tu dia pe hamuna saluhutna angka pinompar ni namboru nami on, ba tusi ma hamu dapotan. Tarlumobi dohonon nami tambana di amangboru nami, di hasadaon ni rohamuna, rinding do bereng hami hamuna na marmaranggi amangborungku, namborungku, tarlumobi iboto ni amangborungkon. So tung ditadingkon hamuna di angka laengkon, i ma jo hata nami. Gabe, gabe tulang. Tarlumobi hasahatanna dohonon nami tu hamuna, ala adong do dibaen hamu nangkaningan singkap ni marbungabunga tangan nami. Dohonon nami tu hamuna amangboru nami, di hutu ninna dangkadangka mangkadabu ebeng-ebeng, baru hamu marsomba uhum tu hami jala mardongan hepeng. Jadi di siroha nami dohonon nami, nunga tapasahat be, nunga nunga dibaen hami be adat jala nunga dibaen hamu adat tu hami maradophon namboru nami dison. Dohonon nami tu hamuna, ganjang inna tiang ni ruma, umganjangan tiang ni sopo, nga ganjang umur ni namboru nami on. Alogo maganjangan ma di hamuna umur ni angka naposo. Ima tutu. Jadi sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, bontean na bontean ni Tigaras. Di pinompar ni namboru nami on, sahat hamuna leleng mangolu, sahat tu panggabean, jala mangihut ma horas-horas. Ima tutu. Tu tulangta te. Dia parsorionna. Alani ndang na mangigil au. Molo pe tung adong annon sidohonon ni pahompungkon, baen jagar sian i, asa adong barita boanonna tu Medan. Na hudok disi, di hamu amangboru nami marga Padang, asa marningot tu angka tingki na naeng ro. Ai tabo do hubungan ni pahompungkon dohot pahompungku nian na saleleng on. Alani mangkirim roha nami, molo pe tung santallit dibaen ho amangboru, songon paboa barita naung ro, jagar ma baen sian i. Holan i do na huigil sian hamu amangboru nami marga Padang. Mauliate, gabe jala horas. Molo pe tung adong na hurang lobi, pasingkop ma amangboru di bagasan tangiangmu, asa anggiat gabena marsogot on pomparan ni berengka on. Na hujalo hami antong songon las ni roha nami di bagasan tingki on. Lot ma ipasahat. Pahompu hasian. Ingot ma anggi man, ate. Ingot ma bere man. Jadi songon i ma hata nami. Pasahat hami ma tu Sihombing muse, gabe jala horas. Di parjongjongta di bagasan ombas on. Jadi hasahatan ni nama. Hami ma maminta. I do amangboru. Jadi songon on ma nian tulang Raja Sihombing. Andorang so tu hasahatan sitio-tio, hombar tu angka pangkataionta ate. Annon dung singkop sude paradatan. Dung singkop acara paradatan sude, andorang so tu pangula ni huria, di pogu ni alapan ma annon huadopi hami hamu songon adat na patangko hula-hula. Mauliate ma. Antong amang pande na malo. Gabe ma, gabe. Asa tinahu mual tio pinaen tu panuhatan, paende amang ma sitio-tio dapot tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas. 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 Tingki on sahat ma tu hamu ompung nami Raja i Munte dohot rombongan. Hula-hula na mamupus, bapa nami na hinaina. Na mangajari hami asa bagak jala simpel, tepat. Hupinta hami gondang dalan, hutomu-tomu suru hami boru nami. Langsung marsijalangan ma hita annon. Baru na marsijalangan i langsung hujalo hami ma silua ni nantulang ale molo rudang parpudi. Gabe. Baru mangkatai hita annon tulang. Gabe, gabe. Mauliate. Amang pande na malo. Asa huboan hami, hutogu hami ompung nami on martonga ni alaman nami, baen sian i ma gondang dalan i baen. Musik pakpak baen, pakpak. Iya, ro ma tulang. Iya. berputar. Takalilingkon. Inang dohot inang maju. Mangkaliling, ya. Ro hita so boruna dohot anak. Maju so. Pinompar ni bapa na tolu i, na opat i. Na tolu ate, tolu i, eh. Pinomparna, taraboto tuson. Maju, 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 maju. Ya, ini tulang kita, tulang kita, ompung kita ini, ompung kita. Ya, elek ma ompungta i, elek ma, elek ma tulangta i, ompungta i. On annon parumaen siampudan manjujung, parumaen siampudan manjujung da. Nangkin parumaen siangkangan ate, berganti da. Berputar, berputar, berganti. Iya, asa babak hamu. Iya, dung i, kalilingkon sian atas, sian atas. Iya, kalilingkon hamu, tolu hali. Tolu hali. Tolu hali, ya. Horas. Tulang marga Munte. Gabe, gabe, Ompung. Molo tung pe torop so piga hami amangboru, parjolo hami minta maaf tu hamu pargellengon nami, siala apala tingki on tong adong ulaon ni hami Munte on hulahulamuna, na tong ulaon habot ni roha. Jadi siala ni i amangboru, molo tung torop so piga pe hami, las ma roha ni amangboru. Gabe, gabe, Ompung, gabe. Amangboru, nangkiningan las i ma ra liat-liat sinangkiningan manang na. Olo. I ma gondang mula-mula nangkin, i ma gondang liat-liat. Mula-mula, las i ma gondang liat-liat. Olo. Amangboru, nangkiningan nga diboan hami eme na marlundu. Anggiat ma marhitehon angka silua ni nantulangmon. Ia tu hamu pargellengonmuna saluhutna. Ba anggiat ma i marurat ma i hu toru, marbulung tu ginjang. gabe na niulamuna, sinur nang pinahan, sekaligus ma dohot horas di hajolmaon. I ma tutu. Angka amangboru, suang songon i muse, adong dipapungu hami songon boras pir sian boru dohot bere, molo tung songon i pe amangboru, las ma rohamuna. Gabe, gabe, ompung, gabe. Angka amangboru, pala tingki on, molo hami sian hulahulamuna, annon ma ra dung sidung dipasahathon hami parhitean ni pasupasu i, las disi ma dilehon hami annon hata pasupasu. Boha, gabe, amangboru? Gabe, gabe. Boi tulang, boi. Jadi, songonari pe amangboru, gabe. Tor langsung ma ra hita, dipasahat hami ma ra parhitean ni pasupasu i sian hami marga Munte tu hamu pamoruonnami. Alai parjolo amangboru. Gabe. Molo tung tipis hapal pe annon na boi tarlehon hami, alai na pos do rohanami martamiang hami tu Tuhan i angka amangboru. Tarlumobi angka tu berengku saluhutna. Unang tipis hapal na ibereng hamu berengku saluhutna. Alai ias ni rohanami ma jala tamiangnami tu Tuhanta i. Di paninggal ni ibotonami on, pos do rohanami jala ingkon hatop do tarapul rohamuna. I ma tutu. Jala angka bere na lugi, molo hami apala tingki on, ndang holan hamu berengku na marhabot ni roha. Sisada habot ni roha do hita. Siala ni i martamiang hami tu Tuhan i, asa anggiat tu pudian ni ari ba hatop tarapul rohamuna tu ari mangihut. Songon i ma hata na jempek, annon pe tambai hami tu hamu pargellengonnami. Gabe, tulang, gabe. Borunami, berenami. Boha hata on? Adong tambaonmuna angka pariban? Pitu ma berengkon, dua baoa, lima boru, i ma jo parjolo. Maju. Asa tor, tetap songon sinangkin. Maju. Boru siangkangan, boru si nomor 2, cepat, cepat. Baen jo amang musik na hombar tusi. Tangkas baen amang. Torus ma tulang. Horas. Tong ma on di bagas las ni roha, asa tung las rohanami, mariaria dohot tondinami. Baen jo amang musikna, ala on pahompu dohot angka amangborunami dohot namborunami ma on na naeng sipasahatonnami parhitean ni pasupasu i. Dapothon amang. Dapothon amang, dapothon. pangidoan nami. Ison Ompung Selo. Ndang ro, tetap pola na au manjalo. On ma tulang. Oke. Parjolo ma tu halak on leng hamu. Parpudi pe tu au. Jadi, amang parmusik nami. Ala pasahathon parhitean pasupasu hami, dapothon amang musikna na hombar tusi. Jadi laos dipasahat hamu do nangkin songon eme na marlundu. Raja nami, marlundu ma tutu panggabean pansarian di hami angka pomparanmu. Ima tutu. Laos dipasahat angka pariban nami do nangkin angka pangurupion panumpahion di hami angka paribanna. Ba las roha nami, sai marlipat ganda ma jaloonmuna balosna angka pariban nami, pariban ni ompung. Di hamu da tulang nami, singkat di sude nang pinasahatmuna i. Baik hata na uli, baik harbua pir, baik ulos sitoru rambu dohot ulos dohot eme na marlundu. Asa dohonon nai ma songon pandok ni na matua i. Asa bagot ma na marhalto niagat di robean. Horas hami angka pomparanmu na manjalo, hipas-hipas ma di hamu angka ompung nami na mangalean. Ima tutu. Alani angka raja nami, diajarhon angka ompung nami na parjolo namborumuna i na mandok: Ndang sundat pulung so jadi sangkot palia. Ndang sundat uhum baenon marompung, atik pe sibaenon ni tangan so sadia. Disangkapi roha nami, naeng salamon nami hamu tulang, mangarade ma hamu, songon i ma pangidoan nami raja nami. Jadi tu hita tulang, nantulang, tabaen bagas bagak barisanta, alai naeng ro na pargellengonta. Nga siap, amang pande na malo. Asa husomba hami Debata, hupasangap hami tulang nami on, baen sian musikna. Sude hita berangkat. Tulang ni bapakta pe, sude hita berangkat da. Sude hita, sude. Ia, sai non acara on. Mangurari ma, saparmasuk ma annon bona tulang nami. Raja i Kalopo Kudadiri. Dohot bona ni nami Manik. Sapardalan ma annon bona tulang dohot bona ni ari nami. Ima raja i Kudadiri. Kalopo Kudadiri dohot bona ni ari Manik, maradian mambuka pun. Jadi songon i ma angka ompung doli, ompung boru na tarpatupa hami angka pomparanmu. Molo pe tung songon i na boi tarpasahat hami, palias ndang na mangholit hami. Asa dohonon songon pandok ni na matua, tinutung gulama binahen tu salean. Horas tulang nami, nantulang nami na manjalo, hipas ma hami pomparanmuna mangalean. Songon i ma dohonon nami raja nami, laos pabotohon ma hami muse. Atik pe naung mangkatai hita na bodari di angka na marria raja, porlu do pandarhon di loloan ni simangajana. Raja nami, dung singkop annon di angka paradaton, andorang so tu pangula ni huria, laos disi annon manggora dope hami tu hamu. Asa disi ma annon tapatupa songon adat na patangkok hulahula. Molo pe tung di pogu ni alaman, dos martonga ni bagas do raja nami. Songon i ma pangidoan nami mardongan unduk dohot serep ni roha. Mauliate ma tulang. Gabe songon i, mauliate dohonon hami, hami sian tulangmuna, ala ibereng hami sada ni rohamuna, i ma pamoruon nami na mandalanhon ulaonta, i ma partuat ni iboto nami, manang pe ulaon parpudi ni iboto nami on. Angka amangboru, molo songon hami tulangmuna, ala ibereng hami sada ni rohamuna i, hami pe nga mansai las roha nami. Jadi angka amangboru, nangkiningan ro hamu marsomba. Ia hata situatua do na mandokkon amangboru, nihutur na dangkadangka, mardekan angka ebengebeng. Ro hamu marsomba amangboru, ibaen hamu mardongan hepeng. Ise alani amangboru, molo hami tulangmuna, martamiang do hami tu Tuhan i asa anggiat gabe na niula ni tanganmuna, sinur nang pinahanmuna, horas di hajolmaon. Jala tu angka parkarejo, sai naek ma pangkatna. Molo angka parsikola, tu imbur magodang. Jala molo tung pe angka naung matua, pengpeng saur matua ma i. I ma tutu, Ompung. Jadi molo tung pe, apala tingki on amangboru songon panimpuli dohonon nami hata situatua i, alai boto hami hamu Pakpak, dohonon nami ma silupsilupan na sian hata Pakpak i. Tumpak ma ninna simarpara, ruahruah dahan parira. Manumpak ma Tuhan Debata, juahjuah ma ibebere nami karina. Hoang, hoang. Dua na lubang sige, sada ma gritgriten. Taso pe ke, manang pe ibebere nami karina nami ladang dike, ulang ma bernitberniten. Hoang, hoang. Kertak-kertikna, kentang palupaluna. Tah bagi pe ndai tipis ulos na boi tarpasahat hami, Tuhan i ma na mandomi pasupasuna. Bagi ma amangboru na boi pasahat hami katika i. Lias ate ma. Mauliate, lias ate. Boto hasahatan, Ompung? Gabe, gabe. Andorang so tu hasahatan, mangarade hian ma songon na hudokkon hami, mamangke tingki hita. Dung marhasahatan annon sapardalan ma, manggora ma hami bona tulang nami, raja i Kaloko dohot Kudadiri. Sapardalan ma dohot ompung nami bona ni ari nami Manik. Songon i ma panggoraan. Alani amang pande na malo, asa tinahu mual tio binahen tu panuhatan, baen damang ma sitiotio dapothon tu hasahatan. Mangulu ma stok. Iya. Genderang Pakpak, genderang Pakpak. Parjolo ma Papaska. Sada ma tu anak ni eda nami on. Halak i ma panggomgom sude. Sada ma tu pahompu panggoaran. Tu pahompu panggoaran, si Paska, si Paska, i pudi ni bapakku. Sada ma boru. Boru, siangkangan. Dison ro do hami tulangmuna marga Kudadiri. Marhitehon dijou Tuhan do i ma borunami, ibotonami. Marhitehon i dihuti angka nantulangmu do nangkaningan siboanonna. I ma eme na marlundu. Asa marlundu ma di hamu panggabean parhorason amangboru. Emma tutu, tulang. Hata ni na matua mandokkon, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna keluarganami, amangborunami, ba lujuluju ma nang pangomoan. Emma tutu. Jadi di angkup ni amangboru. Olo, tulang. Iboan hami do dison ulos sitorop rambu. Asa torop ma pinomparmuna tu joloan on. Ulos na ganjang, asa ganjang ma umurmuna amangboru. Molo tangiangnami amangboru, songon hata ni na matua i do. Mange-mange ni pining ma inna ipeakkon di pinggan pasu. Tuhan Jesus mangiring-iring, Debata ma mamasu-masu. Emma tutu. Pangko ma inna pagabe, hodong bahen balobas. Dapot di hamu saluhutna pargellengonnami sigabe-gabe, jala dapot sihoras-horas. Emma tutu. Tumpak mo ninna simarpara, roa-roa mo dahan parira. Manumpak Tuhan Debata, juah-juah hita karina. Songon pardalanna amangboru, las rohanami, hamu ma mameakkon. Nomor 1 sahat tu nomor 5. Songon on. Gabe ma horas. Naeng pasahathon ulos ma hami tu pargellengonnami. Baen ma arang-arang deri. Manang di hita saluhutna, di hami i ma bona ni arimuna marga Manik, las rohanami dibereng hami hamu rinta, jala las rohamuna di hamu saluhutna amangborunami. Songon i ma amangboru. Gabe, gabe ompung. Huti-huti ni angka nantulangmuna nangkin, boras pir, asa dohonon ma songon nidok ni na matua, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna amangborunami, luju-luju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Songon i ma amangboru. Didok roha, tor huparhitean ni pasu-pasu ma ra ate amangboru. Gabe, gabe ompung, gabe. Jadi, dijou hami ma parjolo berenami i ma siangkangan, tubu ni namboru on. tu pahompu panggoaran ma, amangboru. Paskah, maju kau, Pak. Ompung nami Kaloko Kudadiri dohot Manik. Raja nami, las do roha nami di parromuna di tonga ni alaman nami. Diboan hamu do nangkin angka parhitean ni pasupasu marhite huntihuntihunta. Laos digohi hamu muse marhite angka ulos sitorop rambu. Taruli sahat tu hami angka na marhahamaranggi. Ompung doli, ompung boru, sai sehat-sehat ma hamu, panjang umur. Tu ari na mangihut asa adong dalan nami, dongan nami, panungkunan nami di angka paradaton. Angka raja nami, di sude naung pinasahatmuna i dohonon ma songon pandok ni na matua, asa tinutung gulamu binahen tu salean, horas hami na manjalo angka pomparanmu. Hipas ma hamu angka ompung na mangalean. Alani i angka raja nami, apala di bagas tingki on, disangkapi roha nami nian. Naeng pasangapon nami hamu angka ompung nami, marhite na maniuk hamu. Asa atur ma barus ni tulang i, songon i ma pangidoan nami, raja nami. Gabe, amangboru, gabe. Siap. Asa husomba hami Debata, hupasangap hami angka tulang nami on, ompung nami on. Baen musikna sian i, amang. Berangkat hita sude. Saya nang acara on. hatana annon, unang tor mulak hamu, marsipanganon hita. Mangula ma na satongkin raja i, buat hamu tempatmu, asa huuduti hami jo panggorang hulahula, tulang da. Andorang so tu hasahatan, mangarade hian ma. Hugorai hami ma jo tarap ni hulahula na marhahamaranggi. Molo tung piga annon ro, molo rame do ro, paling tabagi tolu. Ate. Alai on ma na hugorai hami. Pangolian ni bapa na marhahamaranggi i ma Hutagaol, Purba, Manik, Tambunan, Tobing, Haloho Tobing, Sagala, Lingga, Siboro, Lumban Gaol, Girsang, Simanjuntak, Panjaitan, Sibuea. I ma annon sapardalan, mangarade hamu, hamu ompung. Antong amang pande na malo. Asa tinahu mual tio binahen tu panuhatan, baen damang sitiotio, dapothon tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Hupinta hami ma gondang dalanmuna, ompung. Di tomutomu borunami langsung marsijalangan hita. Langsung pasahat hamu ma annon huntihuntimu disan baru mangkatai hita, ompung. Dos do rohanta ate, ompung, ate. Purba dohot Lingga. Gabe, horas. Pande na malo baen sian i musik dalanna. Gabe, gabe. Ia, ro ma hamu ompung, ro ma hamu tulang. Sian on ma iboan, sian on tetap. Di jolo ma Purba, mangihut ma ompung nami Lingga. Husambung, asa marsijalangan langsung da. Ia. Saur matua. Ala na parjolo boras ni hupasahat hami, jumolo ma jo i hon doshon ate. Gabe, gabe, ompung, gabe. Jala so pasahon ate. Olo, olo, ompung. Didok natuatua, ndang di balgana ibaen dapothon, ndang di metmetna ibaen na tininggalhon. I do tutu. Ndang di godang ni puli, puli ni Simamora, ndang di godang ni uli, asa gabe las roha. I do tutu. Antong hupasahon ma ate, amangboru. Gabe, gabe, ompung. Hata ni natuatua mandokkon. Asa pir do molo daion piding, tonggi molo daion tobu. Pidinta di ulaon sadari on. Pir ma di hamu tondi madingin, leleng hamu ma ngolu laos dapotan ngolungolu. Ima tutu. Simonangmonang, ditambai. Pasahat hamu ma tu Lingga, di taringot harbue. Marga Lingga, na sian Abu Julu. Alani amang, amangboru, namboru. Diboan angka inanta nangkin boras pir. Asa dohonon do songon hata situatua na mandok. Asa pir pongki bahulbahul pansalongan. Dung tataruhon inanta si saur matua on tu inganan parsatongkinan i. Di hamu pinomparna, pir ma tondimuna, arian dohot borngin sai tongtong ma digomgom Tuhan. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami di boras pir na binoan ni angka inanta di bagasan ombas on. Adong do sian boru. Olo, ompung. Dibereng hamu pe hami so tohit do supiga. Songon i ma hora parpeakna, nang songon i pargulingna. Olo, ompung. Alai mangido izin jau saotik sian hamuna, satongkin. Asa hudokkon hata tu borungkon, ala ni borungkon do baen na ro hami. Boi, ompung, boi, boi. Ito, Ompu Paska, i dia Ompu Paska i? Ompu Paska ni on do. Tau, Ompu aha do? Ompu Piti. I do tong. Ai au pe tinima na tau sila ompung on ninna rohangku. Molo parumaen edam, boru Hombing di Silalahi mangkatai namboru. Alai adong pangalaina namboru. Bapam ma au. Bapam ma au hudokkon. Sapartolu Huta Manik diingani marga Purba, Girsang, Tambu Tondok, Tarigan, Siboro. Sapartolu Huta Manik. Ndang na so sude diihuthon on manang aha adat digokkon ni halak i. Alai songon i ro parpeakna ito. Holan hami na dua ro. Manang na i dia silana hurang huboto. Olo, Pung, olo. Asa marpingkir namboru tu ari na mangihut on. Jadi, i ma sidohononku tu ho ito, ba tarpasupasu ma ho saur matua ho 1000 taon nai, i ma dohononku tu ho da. Marga Padang. Ala pangkataion si roha, unduk olo, lima ma ulos. I do, Pung, i do. I do ate. I do. Gabe ma horas. Alai tarsongon i ma ho roha, ala dua do hami patolu pahompuhon na ro. Tung martahap pe tabaen na manjalo ulos on annon, gabe dua raut, unang manarita hamu da. Siap, Pung, siap. Baen ma, Pung. Mauliate ma. Antong molo songon i, hupasahat hami ma jolo ulos tu Ompu Fitri. Maju, Ompungku. Maju. Iya. Tolu pe. Gantung itu mandala, apa musik? Udah pola kade. Tolu, Pung. Torus ma, Pung. Jadi, ndang na mangatur ahu mangido izin do. Olo. Ai masuk pa mata ulu Debata. Baen. Maju. Adong pargiot ni Ompung, bah. Baen. Pasahat hamu tu hami partingkian di bagasan ombas on. Jadi songon i ma di hamu Padang margana, amangboru nami, namboru nami. Nangkin nunga dipasahat hami boras pir. Alani angka amangboru, namboru, songon dalan ni pasupasu sian hami. Nian ansura ndang tarpatok ulos di tingki na tonggo raja hita na bodari. Sude do hamu uloson nami. I do tutu, Tulang. Alai songon i ma haroa partingkian. Otak ni lima do ulos sian hami hulahula, bapa na marhahamaranggi. Jadi songon on ma pardalanna. Sada ma di hela nami dohot boru nami. Iya, maju, Inang. Sagas tingki on, baen musik na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, namboru nami saluhutna. Na songon i ulos na boi tarpasahat hami. Ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, jala ulos na hapal. Asa anggiat ma dung tataruhon inanta si saurmatua on, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di hamu saluhutna. Suang songon i dohot ulos na pinasahat nami, ulos na hapal. Hapal ma antong pasupasu ni Amanta na martua Debata tu hamu saluhutna marga Padang. Lumobi ma di pinompar ni namboru nami di bagasan tingki on. Ima tutu. Asa songon torop ni ulos i ma torop pinompar di hamu saluhutna, tumpahon ni Ompunta na martua Debata, marhitehite tangiang nami raja ni hulahulamuna. Antong dohonon nami do tong songon hata situatua na mandok: Asa mange-mange pining na peak di pinggan pasu. Dung tataruhon annon inanta si saurmatua on, martangiang hami tu Amanta na martua Debata. Debata ma na mangiring-iring, Jesus Kristus ma na mamasumasu. Ima tutu. Antong hupadua hali ma songon hata ni hami Pakpak na mandok: Asa dua ninna lubang sige, sada ma i margirikgirikan. Tah laos pe ke miladang dike, mase hata tuan, sai ulang ma kene binitbiniten. Bagi mora nami kan Lingga Abu Julu nami, lias ate. Lias ate, lias. Angka amangboru, jangkon hamu do na uli do na denggan i, hata ni umpasa ma dohonon. Sian hami hulahulamuna di hamu marga Padang, ulos ni badan ma i sian hami, alai simoron ni Tuhan, ulos ni tondi ma i tu hamu na rimang otos. Olo, Pung, olo, Pung. Adong sidohononmuna? Adong do, Pung, dohonon nami. Gabe horas. Mauliate ma di ompung nami Purba, songon i do ompung nami Lingga, saling mangalusi hami. Las roha nami. Sude naung pinasahatmuna i, baik harbua pir, baik ulos sitorop rambu, baik tangiang poda na uli, dohonon songon pandok ni na matua, manuk ni haranggaol martahuak di robean. Horas hami sude Padang margana na manjalo, hipas ma hamu na mangalean. Songon i ma dohonon nami raja nami. Alani i husangkapi hami do naeng pasangaphon hamu ompung nami. Naeng ro jo hami maniukniuk hamu ompung. Mangarade ma ompung nami, songon i ma pandok nami raja nami. Gabe horas. Persiaphon hamu sian i da. Dua da, dua tehe. Purba Lingga tehe. Pande na malo. Gabe, gabe. Baen ma jo sian i arang-arang dairi. Baen amang, baen. Berangkat hita, berangkat. Dung sae annon acara on marsipanganon ma. Parhorasan sitiotio, mangido sangap ma hami di hamu angka panggoran ni hulahula. Marsipanganon ma jo hita ate, ala nga dapot tingki, annon pe muse tauduti. Dison hita annon marnatampak saluhutna, songon i ma di horong ni hulahula annon panggoran ni hulahula parsiat nama. Alai jolo jedah ma hita marsipanganon. Mauliate ma, antong sai annon acara on hupasahat hami tu raja ni STM dohot natuatua. Amang pande na malo. Baen ma sitiotio padomu tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Maranggi. Alai ma, adong ma deba rupani manulobi ma na piga nai, na ro nangkin kan dua do ate. Purba dohot Lingga do nangkin na ro kan, na marhahamaranggi kan. Ni on ma jo pinggan panganan di hamu ompung nami Purba. I dia ompung na matua nangkin? I dia ompung? I ma. Baru nangkin Lingga ate. I do nangkin sapardalan kan? Baen, Lingga. Hulahula tong na marhahamaranggi nangkin Lingga. Adong nangkin masuk. Iya. Baru buat ma tolu nai son. On ma pangolian ni anak, pangolian ni Papaska Limbong. I dia ompung? Huta darena ompungku Limbong nian. Ni on do tahe ompung i, pasahat ompung an. Tabu indamu da ompung. Baru pangolian ni tinodohonna muse, si Gopi, ate, Pandiangan. Dos ma rohanta da. Tulang na robot nangkin nga hugurahon hami tahe. Silaban. Nunga ate ompung. Nunga. I ma horong ni hulahula. Atik boha marnasilap hami. Hurang manggurahon hami di horong ni hulahula. Baen ma dua nai na. Baen ma sada di Sihombing. Baen sada di Munte. Dia nangkin Sihombing tahe. Atik boha hurang hami da, ompung, Munte sada. Oke. Baru baen ma jo pinggan panganan tu natuatua ni huta. Natuatua ni huta. Dia nasida? Tu raja, pargomgom do raja na nidapot amang ate. I do tahe biasana. Asa hugorai hami jo selanjutna da amang da. Sekaligus ma pasahat raja na nidapot. Iya. Raja na nidapot. Oke. Baen ma jo muse tu STM. STM. STM, Raja ni Parhobas. Baen ma jo pinggan pangalompanan tu pangula ni huria. Huria HKI do tahe amang. Nian. Pasu ma jo tu pangula ni huria i na. Pasu ma da, ai godang halak i. Oke. Pangula ni huria, baen ma jo pinggan amang natuatua na somal di hutanta on. Amang raja adong na hurang. Panggorani, nga singkop be sude. Parhobas i STM amang da. Oke. Baen ma jo muse tu parmusik. Sambil siap-siap manjaha riwayat hidup, jujur ngolu. Oke, on taringot ale-ale ate da, ma piga nai, piga nai. Arisan Padang sian. Santabi godang ma di hamu saluhutna, amanta raja, inanta soripada, raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni dongan sahuta, raja ni ale-ale, tarlumobi ma di hamu raja ni hulahula nami saluhutna. Loas hamu ma jo ahu songon anak ni dainang on, patorangkon jujur ngolu manang riwayat hidup. ni dainang nami on. Jadi songon i ma hita marhobas, ala nga selesai mangan, tapapungu ma piringta amang inang. Nang songon i tu panunsi piring nang i hunjuk. Asa taulahon ma ulaonta amang. Angka piring nga boi tatarik, nga sae be hasuhutonta dohot angka na torop na lamangan. Ia dainang nami on na margoar L. boru Sihombing manang Ompu Paska boru. Tubu tanggal 3 Oktober taon 1960. Tubu ni ompung nami, Ompung Doli, Ompung Sihol Sihombing, Ompung boru, Ompung Marangkup boru Silaban. Ia tubu ni dainang on, pitu ma halak, dua ma baoa, lima ma iboru. Ia na siangkangan ma halak boru ni raja i, marga Limbong sian huta Pargambiran. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida tolu anak, dua baoa, sada ma iboru. Ia anak si nomor dua, mangalap boru ni raja i, marga Pandiangan sian huta Simanduma, amang raja inang soripada, boan hamu di tangiangmuna anggiat dilehon Tuhanta situbuon anak, situbuon boru hami. Ia boru siangkangan, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami, marga Lumban Gaol. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida dua anak. Ia boru si nomor dua, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Manullang, sian huta Sikunikan Dua. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida sada anak, opat boru. Jala boru siangkanganna, nunga marhasohotan tu anak ni amangboru nami marga Tamba sian Ledong. Jala dibasabasahon Tuhanta ma di nasida sada dakdanak baoa. Ia boru si nomor tolu, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Pintu Batu, sian huta Sikunikan Sada. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida sada anak baoa. Ia boru si nomor opat, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Malayu, sian huta Pekanbaru. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida tolu anak baoa. Ia boru si nomor lima, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Angkat, sian huta Aceh. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida dua anak, sada ma i baoa, sada ma i boru. Jadi pungu ma sude pomparan ni dainang nami on, dua anak, lima boru, dua parumaen, lima hela, 16 pahompu, nono dua, pungu ma sude 32 halak. Amang raja inang soripada, molo tung adong singir manang utang ni dainang on, rade do hami manggalar dohot manjalo. Songon i ma jo jujur ngolu manang riwayat singkat ni dainang nami on. Mauliate. On ma tingki nangkin amang, ro ma hamu saluhutna. Sai patho tu rohangki, ale Jesus Tuhanki. sada Silalahi Sabungan, asa tapadohor ma huson ala nunga dijou hasuhuton. Ingkon hamu do na mangalusi on. Tema nang di hita na liat na lolo, alai tarlumobi tu angka situan na torop nang songon i angka tarap hulahula, mangido hami amang inang, hujoloi hami hamu satongkin, hupangke hami partingkian sian SMA Negeri 1 Silalahi Sabungan. Jadi na parjolo tu Ibu Limbong, dison hami Bu ro sian keluarga besar SMA Negeri 1 Silalahi Sabungan, naeng mambaen acara songon sian kesepakatanta sian sosial. Na parjolo na mambaen hata sian OSIS, na paduahon mewakili Bapak Ibu guru, na paopathon, na patoluhon sian pengurus OSIS, pengurus sosial, baru na palimahon sekaligus na maningkopi sian kepala sekolah. Jadi asa tapungka ulaonta, hupasahat hami ma tu pengurus OSIS. Baik, pertama-tama kita panjatkan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa bahwa kita diberi kesehatan dan dapat berkumpul di tempat ini. Saya selaku sebagai ketua OSIS di SMA Negeri 1 Silalahi Sabungan, saya mewakili siswa-siswi SMA Negeri 1 Silalahi Sabungan. Kami mengucapkan turut berduka cita kepada Ibu Mem Emel atas perginya ibunda tercinta kita ini. Semoga ibunda tercinta ini diterima di sisi kanan Tuhan agar dapat jadi pendoa bagi keluarga yang ditinggalkan. Semoga keluarga yang ditinggalkan diberi kesehatan dan umur yang panjang dan dijauhkan dari mara bahaya. Sekian dari saya pengurus OSIS, terima kasih. Duka cita kepada Ibu Merpiana Limbong atas meninggalnya mertua tercinta. Semoga almarhum diterima di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa dan ditempatkan di tempat indah di sisi-Nya. Dan Ibu Merpiana Limbong beserta keluarga senantiasa diberi kesehatan dan ketabahan, kekuatan yang cukup dalam menghadapi masa sulit ini. Terima kasih. Ibu Limbong dohot Lae Padang, dison ro do hami donganmu saulaon, i ma guru-guru SMA Negeri 1 Silalahi Sabungan, nang songon i kepala sekolahta dison do, nang songon i anakkonta OSIS dison do. Na dohot do hami Ibu, Lae, na marhabot ni roha, i ma di parrohaon ni inang na tahaholongi on. Alai molo sian habatahon do inna, nunga saur matua be inang on kan. Ndang be nian habot ni roha. Alai aha pe didokkon Ibu dohot Lae, molo parsirangan ni daging ingkon adong do habot ni roha. Alani habot ni roha i Lae, Ibu, dohonon nai ma songon pandok ni natuatua, bulung na mandungdung inna tu pilopilo na bajar. Sai ma antong na lungun, sai ro ma na jagar. I ma hata sian hami. Sian on hujolon on di pudipudi ni nantulang on, inang on. Dapot ma di hamu pasupasu, dapot ma las ni roha. I ma hata sian hami, mauliate. Parjolo sahali hupasahat hami turut berduka cita di keluarga Ibu Limbong nang saluhut keluarga besar marga Padang. Ibu Limbong, dison hami, au sandiri mangkatai sian sosialta. Jadi adong saotik hupapungu hami songon turut berduka cita nami, turut berduka citanta sian keluarga besar SMA Negeri 1 Silalahi Sabungan. Na dohot do hami Ibu mangarasahon aha na nirasahon ni Ibu saonnari. Kehilangan Ibu, kehilangan dohot Lae Sipadang, hami pe dohot do kehilangan. Berarti turut berduka cita ndang holan tu keluarga Sipadang, alai dohot do turut berduka cita on tu keluarga besar SMA Negeri 1 Silalahi Sabungan. Jadi dison parjongjong nami, tung so sadia pe annon na boi huboan hami sian kesepakatanta sian sosial, las ma roha ni Ibu. Sian ianakkonta pe adong dipapungu nasida saotik, tong ma las roha ni Ibu, tangiang nami, tonggi ma i tu tobu, asing ma i, tonggi ma i tu gula, asing ma i tu sira. Tung so sadia pe na boi hutarbaen nami, las ma roha ni Ibu. I ma sian hami, sian pengurus OSIS, dilanjuthon ma Bapak Kepala Sekolah. Besar Padang, dan kepada salah satu daripada tenaga guru, yaitu Ibu Limbong, bahwa kami dari keluarga besar SMA Negeri 1 Silahisabungan kompak di sini, baik dari siswa, guru, dan tenaga kependidikan hadir, bahkan istri saya, saya bawa dari Sidikalang, bahwasanya kami sangat berempati, merasakan apa yang dirasakan oleh semua keluarga, terkhusus Amang Padang dan Ibu Limbong. Ya, pesan kami, terimalah kekuatan dari Tuhan. Roh Kudus siap menghibur, memberi ketabahan, bahkan menuntun hidup kita. Maka, atas nama keluarga besar SMA Negeri 1 Silahisabungan, kami turut berduka sedalam-dalamnya. Doa kami, kiranya semua keluarga tanpa terkecuali dikuatkan Tuhan, diberi ketabahan, dihiburkan Tuhan, supaya segera boleh menjalani hari-hari dengan sukacita kembali. Biarlah dukacita ini beralih kepada sukacita, sehingga kita ke depan boleh lagi meniti atau menata kehidupan kita, supaya apa yang maunya Tuhan, kehendak Tuhan terjadi di dalam kehidupan kita, sehingga janji Tuhan menjadi milik kita bersama. Ibu ini, orang tua kita ini sudah bersama dengan Tuhan. Itu kata firman. Barang siapa yang percaya kepada-Nya, dia akan diselamatkan. Maka secara singkat, akhir kata kami ucapkan kuat dan tabah buat semua keluarga. Terima kasih. Hami jongjong dison, i ma sian dongan saparkarejoan ni lae nami, si Padang manang na Bapak Paska Padang. Molo pe so torop so piga dibereng lae dison, ndang lengkap hami dison. Na kebetulan adong do halangan di angka dongan-dongan na lain, tarlumobi ma dohot kepala desa, kebetulan bapak i adong kontrol kesehatan lae di Medan. Jadi bapak i nangkin menitip, turut berdukacita, merasa kehilangan lae di atas parlaho ni inang na hita haholongi on. Jadi hami dison pe ikut juga merasa kehilangan, ikut juga merasa berduka lae di atas kehilangan, di atas perginya inang na hita haholongi on. Sai anggiat ma keluarga na ditinggalhon, tibu tarapul rohamuna, dapot penghiburan. Jadi adong muse annon na gabe songon dipasahat hami sian ias ni rohanami, ba las ma rohamuna manjalo ate laengku da, tu Tito, mauliate. Mauliate, parjolo tadokkon tu Amanta Pardenggan Basa i, siala asi dohot holongna do boi hita marpungu, i ma songon na padopadop bangke ni dainang on na tahaholongi on di bagasan hasehaton dohot las ni roha, nang pe na laho marsirang hita di ari marsogot. Jadi dison hami Debata ma mangalean penghiburan tu hamu saluhutna. Apapun yang kita lakukan hari ini, semuanya kita harus bisa mampu mengucap syukur. Jadi, holan songon i ma na boi tardokkon hami, Inang. Jadi, di pudi-pudi na i sai Debata ma mamasumasu saluhutna. Jadi, adong diboan hami saotik songon anggaran dasarta dohot dipapungu hami saotik songon karang bunga. Las ma roha ni edangku manjalo, sai tu na marguna ma baenon ni eda tu joloan ni ari on. Jadi songon i ma hata sian hami, punguan Ina Sabtu, dongan ni Inang Paska. Mauliate ma. I ma marga Padang ate. Hami ro sian BPD. Molo tung pe ndang piga-piga halak hami, kemungkinan ala ni ulaon angka na marragam ate. Jadi hami ma sian mandokkon na parsidohot, i ma berdukacita manang pe na sekalian paborhathon na tuatua on tu inganan parsoningkinan i. Jadi molo tung pe songon au utusan sian BPD, las ma rohamuna, molo tung songon dia pe na boi tabaen hami songon pangoripon nami, unang pola dibereng hamuna i, alai holan di haroro nami ma bereng hamuna ate. Semoga ma di keluarga ni Padang cepat menerima di angka na masa on. Molo boi pangidoan nami sian BPD, unang ma nian holan na uli ni tingki sadari on, alai pos roha nami di hamuna, apalagi ito nami na Paska dohot lae nami. Boto hami, on tu pe boto hami, hamu do sigodangan. Jadi hamu do saluhutna na pinoan saluhutna, unang gabe sega sogot na haduan goar ni marga Padang di pudi-pudi ni namboru ate. Songon i ma sahatna sian hami BPD. Pinasahat ma tu punguan Aimbarata. Di ginjang ni saluhutna, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di parpunguanta apala di tingki on. Dison hami lae jongjong sian tonga-tonga ni punguan Naimarata na adong na sian Silalahi. I ma marhitehon lae nami Papaska dohot iboto nami. Lae, jongjong hami dison na mandok, na dohot do hami marhabot ni roha ala di parmonding ni natoraston. Tangiang nami sian tonga-tonga ni punguan lae dohot di botongku dohot di hamu saluhut keluarga. Tangiang marsitangiangan hita anggiat natorasta on dijangkon Amanta Debata di tangan siamunna i. Jala sipartangiang ma inang na burju on na tapaadop-adop on di hamu sude pomparanna di anak dohot di boru. Lae, dison hami sian tonga-tonga ni punguan Naimarata sian Silalahi. Adong diboan hami otik lae, songon pangurupion nami, songon ganti ni ilu. Ndang na ala ni godangna lae asa didapothon hami tuson. Ndang ala ni otik nasa nitinggalhon. Alai ala ni rahut ni holong do hita marsihaholongan, i do hami laengku dohot ibotongku. Dohot sada muse tambana, ulos. Siapus ilu ma i di tonga-tonga ni keluargamuna ate. Molo tung sada pe i, ala i do sian dos ni rohanta sian tonga-tonga punguan, ba marboha bahenon ma lae dohot ibotongku da. Jadi adong nangkin singot-singot ni laengkon, angka donganmuna na sapunguan. Ndang na sihisap hami lae na merung, ndang na mokmok sibolon pongkuk. Alai ndang dijou hita songon pinggan panganan i. Oke, bangko do i laengku. Anggo masa ma hape ulaon, sai adong do hahurangon. Alani i lae, dohonon nami ma songon hata ni situa-tua, gala-gala sitelluk ma mardagul-dagul. Di angka na hurang manang na lobi, Amanta Debata ma na mangabul-abul di hita. Jadi, paningkopina lae, ala hami sian Silalahi do. Napuran tano-tano ma rangging marsiranggosan. Molo tung pedanta pe lae padao-dao, totinta ma marsigomgoman. Ba songon i ma, mauliate ma, gabe ma jala horas. Tarlumobi di anggingku Sigobi. Anggi, tung songon on pe dibereng ho parjongjong nami sian arisanta marsada i. Marboha bahenon ma ho, halashon ma i, molo tung holong hami pe jongjong dison. I ma songon na pasahathon anggaran dasar i, i ma na sian keputusanta sude do i. Jadi ditamba ni anggi, adong do dipatupa hami songon ganti ni ilu nami di partua ni natorasta on sian anggota ni arisan i, otik godangna anggia, ba manang na songon dia pe las ma roham. Songon i ma jo haroa tingkina, ndang boi rimpa hami angka donganmu mangadopi partua ni natorasta on. Ba sibotboti ma hami sian arisan marsada. Ampu hami tu saluhutna angka na mangkaholongi hami. Na parjolo tu donganku rekan kerja SMA Negeri 1 Silahisabungan. Mauliate ma Bapak Ibu kepala sekolah dohot angka donganku rekan guru dan tata usaha. Las sian rohangku do ba angka Bapak Ibu. Holan hubereng nangkin parromuna, pintor songon na las sian rohangku. Berarti ndang holan ahu hape na berduka. Na dohot do hape sada sitaonon dope hami. Inna rohangku, memang saleleng on pe songon i do memang naung taulahon. Alai tumingka do memang sadari on holan hubereng bohimuna. Na tama jo nangkin ndang pintor husambut. Ale marboha baenon ma hamu. Ala ni keadaan do na mambaen ndang boi disambut hami kedatanganmuna nangkaning. Suang songon i angka siswa-siswi SMA Negeri 1 Silahisabungan. Nang pe mewakili sian kelas na huali i, alai tong do las sian rohangku, tarapul do rohangku di haroromuna angka ianakhonnami. Jadi di na laho mulak pe annon hamu Bapak Ibu, suang songon i do angka anak didiknami, sai Tuhanta ma na masumasu pardalananmuna, anggiat tutu hipas-hipas sahat tu bagasmuna ganup marsada-sada. I ma jo sidohononku tu donganku rekan kerja, keluarga besar SMA Negeri 1 Silahisabungan. Tu donganku punguan Ina Sabtu. Nangkin nga las rohangku mamereng angka donganku rekan kerjaku sian SMA. Hubereng muse angka bohimuna, lam las sian rohangku. Moru ma otik-otik duka na adong di rohangku. Amang, nga ro donganku. Mengkel do i bagasan. Jadi mauliate ma di angka donganku. Sada sitaonon dope hita. Ndang holan di gereja hape hita sisada punguan, sisada rasa. Alai baik suka maupun duka ternyata sisada sitaonon dope hita. Mauliate ma di angka donganku. Sehat-sehat ma hamu annon angka donganku, angka inang, sahat tu Silalahi mandapothon angka keluarga. I ma jo hatangku tu punguan Ina Sabtu. Tu dongan ni amanta hudok pe saotik, donganna do nian, alai dohononku do saotik. Tu pemerintah desa Silalahi Sada maupun BPD. Mauliate ma di haroromuna amang inang. Tanda ma tutu hita sada keluarga. Ndang holan di parkarejoan, alai tongtong do sada, ala marsihaholongan do hita, sada keluarga. Jadi mauliate ma di hamuna saluhutna, sian Tuhanta ma jalo hamu balosna, ndang tardok hami di ginjang ni mauliate. Baru di punguan Naimarata, parjolo mangido maaf hami, angka itongku, angka bapakku, ndang na tois hami bapa, umbahen nangkin ndang tarjou, huhusiphon do nian tu amanta, bah. Angka bapakku hape ndang huingot, inna rohangku do. Jadi marboha baenon ma hamu angka itongku, angka bapakku, angka omakku, ndang na tois hami, ito bapa. Sai adong do haru na hurang di sada ulaon. Jadi ndang na lupa hami da itongku. Maafhon hamu ma hami, molo tung pe penyambutannami pe nangkin hurang bagak di saluhutna angka donganku na sian Silalahi. Marboha baenon ma hamu ala ni keadaan. I ma sidohononku tu punguan Naimarata, mauliate ma angka itongku, bapakku, omakku nga ro be. Laho mandulo hami na mengucapkan turut berduka citamuna, toho ma tutu sada keluarga do hita. Alai on ma haru tingkina itongku. Hami mandok ni roha, alai nga moru be sinangkaningan i, duka i nga moru, lam moru, lam moru. Akhirna annon dongan ni anggingku pe nga menghapushon be dukanami. Sai tumibu ma tutu rohanami tarapul, sude keluarga besar marga Padang. Hami sakeluarga pinompar ni Ompung Paska Padang. Suang songon i muse udutna dongan ni saulaon ni angginami, mauliate do tongtong dohononnami tu hamuna, ala tongtong do sisada sitaonon hapena. On dope huboto memang adong do arisanmuna songon i, ndang holan arisan marsada ini itu, ternyata sisada sitaonon do hape, mauliate ma nasiam saluhutna. Nang na so tarjou nami pe, di angka na mangkaholongi hami sian Silalahi, sian huta Silalahi, dohonon nami ma mauliate godang di haroromuna angka amang inang, angka na mangkaholongi hami, na dohot dope hamu marhabot ni roha di parmonding ni i ma mertua inang na hinaholongan ni roha nami on. Tangiang nami tu Tuhan, sai Tuhanta ma na masumasu pardalananmuna, asa sahat hamu annon tu bagasmuna, tu Silalahi tongtong di bagasan hahipason. I ma jo hata mauliate sian ahu, ditambai amanta. Di saluhutna nasiam na ro sian Silalahi, mulai sian keluarga besar SMA Negeri 1 Silahisabungan, nang songon i punguan dongan ni inanta nami, punguan Ina Sabtu, nang songon i dongan sakarejongku, pemerintah desa Silalahi Sada, nang songon i BPD Silalahi Sada, nang songon i punguan Naimarata, nang songon i punguan ni anggingkon marsada. Tongtong mandok mauliate do hami tu nasiam saluhutna. Di ginjang na i saluhutna, holan i do na boi tardokkon hami. Mauliate ma. Ndang tardokkon hami na sempurna hami ate. Sian nantoari sai hudok, molo pala ro dongan melayat, sangat-sangat berharga. Ale amang, huboto hami do angka jolma na berpendidikan do hamu. Artina ndang pala molo tung adong pe hasilapan nami tor dibalos hamu amang ate. Asa hudokkon hami hata nami, buka hamu jo jambar i tuson. Songon on do angka amang, adong do jambar tapatupa, na adong i do tabagibagi. Ndang ala ni godangna da, amang da. Martangga panjojori ma parjolo, atik boha silap manggorahon hami nangkin. Sian SMA sada ta nangkin nga dapotan amang. On baen jambar ni SMA sada. Ndang ala ni godangna amang da. Baru nangkin tahe punguan Ina Sabtu ate inang da. Sibangun ma hurianta i. Mantap-mantap endenta. Baru marsipasingotan hita inang. Naimarata. Terus BPD, Bapak Pemerintah. Baru kepala desa, patudu hamu inang da. Terus, aha dope tahe nangkin? Oh. Oh, talean ma jo i anakhonta on sada ate, siswa da. Mewakili siswa sada da. Gembira. Sada nai. Tu amang on. Marsingotan hita amang. Nangkin berharga kehadiranmuna on. Sangat-sangat berharga. Mulak mandok hamu di bagasan dame las ni roha. Molo tung tinggal pe hami paujungkon ulaon ni inongta on ate, tetap tangiangkon hamu hami. Selamat jalan, hami selamat mangulahon ulaon da. Terakhir, bagot na marhalto di agak di robean, horas hamu angka ale nami na manjalo, hipas ma hami na mangalean. Boi amang, marsijalangan nama ra hita ate. Hamu ma ra maminta bah. Antong tu parkibot nami, parmusik nami. Ala holong do na huulahon hami. Baen hamu ma musikna Kasihnya Seperti Sungai. Jongjong hita bah, kali-ali on da. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Somba ma Jahowa Debatanta. Amin, haleluya. Sigomgom langit tano on ro di isina. Amin, haleluya. Beta hita laho marsinggang tu jolona. Amin, haleluya. Na songkal jalana badia do Jahowa. Amin, haleluya. Endehon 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 amin, haleluya. Puji ma Jahowa Debatanta. Amin, haleluya. Parasi rohana, sumurung do Ibana. Amin, haleluya. Taendehon ma goar ni Debatanta. Amin, haleluya. Alani denggan ni basana tu hita. Amin, haleluya. Endehon amin, haleluya. Endehon amin, haleluya. Padomu tu hasahatan, hasahatan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorasan. Horasan. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Tema tutu parjolo tadok tu Tuhanta, siala di bagasan tingki on, dilehon dope ari na tiur, na lehet tu hita saluhutna, sehat hita mandalani ari-arinta apala di bagasan tingki on. Dison hami ro sian punguan ni ina na huhaholongi hami on, na tahaholongi on, i ma Ompung Paska boru Sihombing. Ro hami tutu dison, dongan sapunguan ni inang on, sian pungu na hosianna. I ma na turut berdukacita do hami, jala na dohot do hami marhabot ni roha di parlao ni ina na tahaholongi on. Jadi sidohonon nami apala di bagasan tingki on, tu hamuna saluhutna pinompar ni dainang on, asa hanokku joloan ni on sehat-sehat ma hamuna inang, sehat-sehat hamu saluhutna di pudi ni inang na tahaholongi on. Jala angka hata na uli, hata poda, hata na mambahen las rohamuna, sian keluarga, tarlumobi sian huria ni Tuhanta i, i ma peop hamuna di bagasan tonga-tonga ni rumah tanggamuna, di tonga-tonga ni keluarga besar Padang, ba sai Tuhanta ma na mangalehon tu hamu tongtong hasehaton. Ba nang pe so torop so piga hami dison, alai memang termasuk nga hampir 10 be hami dison dongan sapunguan ni inang on. Jadi las ma rohamuna. Songon na adong saotik anggaran dasar sian hosianna, otik ndang sihatahonon, godang ndang sipujion, ba las ma rohamuna mamangkei nang pe so sadia da inang da. Sidohonon nami nangkaningan tarlumobi muse tu apala sipaima dohot oma sipaima, ihuthon ma inang, ihuthon ma anggi, punguan nami on, punguan hosian ni on, songon manorushon jajak ni inang Ondang Gida, i ma harapan nami sian punguan hosianna dongan ni inang on. Jadi, songon i ma hata sian hami, sian punguan hosianna. Mauliate godang. Amang Papaska, anggi parumaen diri, Mak Paska, isen kami denganmu saarisan Padang boru bere Temburku sekitarna. Isen kami inang roh kami, memang ramba sitahanan ngo hita da. Alai hutingin mulai parmaninggal ni KKN, aman-aman karina, sakat mo. Karina do ani hula-hulanta ndai, jemak ke i angka dukak nami, ingkik boru nami. Marsadari ke, ulang bage pola mardua dai. Bage lae mul mo ke, sisada ari dapa. Anju mo Mak Paska, angka dedahanmen karina, kona ma inang, Papaska bapa. Oda matean bapa halak en, ingkik matean inang. Tambah ni kami da nang. Ni isen cender kami, arisan Padang boru bere ibebere, pasakathon i mo dos ni arihta da nang. Sakat mi baen ke, misi sollohna da nang. Mase ate Tuhan. Di parmaninggal ni KKN, doaken ke, tadoaken. Sakat mo tu maranak marboru nian si Gopi en, ingkik parumaenku, boru Pandiangan en, i pudi-pudi ni KKN da. Doaken ke asa mangekut ia bage ke maranak marboru da nang. Mase ate Tuhan, maranak marboru mo nian anakku en si Gopi en, ingkik parumaenku boru Pandiangan en. Itonggoken Tuhan mo doanta dapa. Ulang putus asa ko. Mardoa ko me Tuhan i pido i, ibereng i. Tutuki mo sane berengku ngo ni na Tuhan i dapa. Dohot sari nene dapa. I mo songon i hatangku tambadengan. O, na laho sipasahaton ni punguanta. Jadi, otik so sadia be ibang, las ma roham, sai anggiat ma tutu marhite di angka ulaon on, sai ditambai Tuhan ma angka hasehaton di hita saluhutna, sai dijalo ma tutu ma tondi tangan siamun ni Tuhan i. I ma tutu. Saotik nai sidohonon nami, songon na nidok ni na matua. Au gala-gala ma inna panjangkitan ni si Zakkeus, laho mamereng Tuhanta Jesus. Tung tu dia pe hita saluhutna keluarga besar Padang boru bere ibebere, sai tongtong ma diramoti Tuhanta Jesus. I ma tutu. Keluarga besar Padang. Olo amang, olo amang. Ro hami dison ale-alem lae Gopi. Molo tung pe songon on haroro nami. Molo dibilangi ho, bilangi ma di bagas roham ate. Alai na roham ma ra, laho do ro donganku. Sabar ma ho. Sabar ma ho. Jadi, di ulaonta sadari on, haporseai ma. Debata do na patupahon on. I do, i do, amang. I do, Debata. Molo hami do, hita jolma, parsatongkinan do i. Alai niathon ma di roham, lumobi ma di hamu keluarga besar Padang. Lumobi ma di ho laengku, nang ito. Ingkon tanomhon ma di bagasan roham, Debata do saluhutna na patupahon on. I do. Molo ho lae nga godang be ho angka na masa. Jadi molo angka hata apul-apul manang togar-togar, nga godang be, molo isurati ho i, ndang siap be gedung on i. Parrohahon ma i sada-sada, bilang-bilangi ma i, songon dia angka na ro nangkaning da. Jadi dison hami, ganti ni parbue pir do dohonna. Asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna, luju-luju ma adalan ni angka pangomoan. I ma tutu. Sidok boti ma. Sahat hami jo angka sipasahaton nami. Baen hamu ma amang, ende Pakpakin ma baen hamu amang. Baen amang, baen, baen. Sai acara on siap-siap ma tauduti ma acara partortoron ni hula-hula. Pangarade ma hula-hula nami, hula-hula parsiat. Pangolian ni anggingku Papaska Raja i Limbong. Laos sapardalan ma dohot hula-hula pangolian ni Domu tu hasahatan. Jua-jua. Jua-jua, jua-jua. Mundur ito, mundur ito, mundur ito. Iya, langsung ma marsijalan. Horas ma tulang, horas ma tulang. tung pe ulaon na marhabot ni roha. Jadi molo hami saluhutna hulahulamuna marga Limbong, songon i ma dohot angka borunami, dohot berenami, dohot ibeberenami. Laos muse dohot do angka hulahulanami, angka tulangnami. Jadi di haroronami amangboru, las ma rohamuna. Gabe, gabe, Ompu. Haroronami, songon i ma partingkian. Nian torop so piga do hami saluhutna angka hulahulamuna marga Limbong. Alai molo tung songon on pe, las ma rohamuna, tarlumobi ma. Olo, Ompung, olo, Ompung. Di borunami dohot helanami. Parohon. Las ma rohamuna, di haroronami. Olo, Bapa. Saluhutna. Dohot angka tulangmu, dohot angka paribanmu, rinding do hami sude ro. Jadi di bagasan tingki on angka amangboru, jumolo ma hasahatan ni boras piri ate amangboru, pasahat hami. Jadi songon i ma di hamu nangkaningan i angka amangboru. Olo, olo, Tulang. Nangkaningan on tulangmu manang na kabaumuna. Dibuat do songon boras pir. Gabe. Molo tung pe adong eme na marlundu tong ma las ni roha i amangboru. Sidohononnami songon hata ni boras pir. Asa gabe tongtong ma songon hata ni na matua i. Na hupasahat hami tu hamuna, pir ma pongkinna, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, jomuk-jomuk ma di hamu angka amangboru. Emma tutu. Songon i ma sahat ni boras pir. Torus ma ate. Jadi songon i ma, songon dalan ni pasupasu amangboru. Sian hami hulahulamuna marga Limbong. Bulus ma sai-sai sagadung ate Tulang ate. Berarti disingkopi Tulang Limbong ma. Gabe amangboru. Sian hami amangboru. Alai santabi Tulang da, ndang na mangajari au rajangku. Ala kemungkinan on ma na ra mungkin terakhir panggoraku. Pasu. Songon na nidokkon i nian, sude hami, sude hamuna nian angka pargellengon-nami. Na harus sian do pasahatonnami songon dalan ni pasu. I do, naung sahat ma Ompung, naung sahat ma Ompung. Angka paradaton, di adaton angka parpudion, las ma rohamuna manjalo. Molo tung pe songon hata ni na matua i, sada silompa gadong inna, dua silompa puli. Molo tung sada pe hamu hasahatanna, sude ma hamu dapotan uli angka. Olo Ompung, olo Ompung. Jadi songon i ma sipasahatonnami amangboru. Na parjolo sahali pasahatonnami ma jo tu helanami dohot borunami. Maju, Pak, jongkong ingkon. Jongkong ingkon. Pasupasu ma tongtong maninggalhon na uli ma nion ibotonami on. Sai tongtong dipasupasu Tuhan hamu keluargamuna saluhutna. Nang ito pe sai sahat ma tu tangan siamun ni Tuhanta. Emma tutu. Jadi songon i ma ito, las ma rohamuna manjalo ulos na naeng pasahatonnami tu hamu. Amang parmusiknami, asa hupasahat hami ulosnami, pandamang ma gondang na hombar tusi, pandamang ma. Iya. Ma Ari, siap-siap ya. Baru, baru, baru itu. Horas. Tolu nai, sada nangkin i. Alai annon tulang pandean. Los ma tolu nai tulang da. Unang marutang do au. Ndang tarhona au mandapotan ulos daripada halak on. Jadi songon i amangboru. Gabe. Molo sian hami marga Limbong, hira ma singkopna jo, di taringot ni dalan ni pasupasu amangboru. Olo tulang, olo tulang. Sahali mangampu pe hami raja da. Gabe amangboru. Antong sahat ma tingki on tu ompung-ompung nami Pandiangan. Tong do ro hami sian Parsumbul, diparsangapi hamu. Gabe, gabe. Alai amanguda, anggo na manggabe hatahonta, tong ma amanguda ma na gabe pasahathon angka hata. I ma sipangidoanku amanguda. Angka anggi boru na dison. Pomparan ni Parhutala. Anggi doli nami. Di siala haroro nami, hipas do hami ro, hipas do hamu na hudapothon hami. Molo pe di na padopadop naung saur matua i ma namboru on. Marhite i di haroro nami amang raja ni amangboru, huboan hami do songon huntihunti, i ma boras pir. Asa dohonon nami, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tong tondimu, lujuluju ma di dalan ni angka pangomoan. I ma tutu. Songon i ma na diadopi hami na bodari sesuai do angka pangkataionta di tonggo raja. Ia di dalan ni angka pasupasu dohot tangiang nami, i ma lima. Olo, Pung, olo, Pung. Raja ni amangboru, songon i ma haroa situasi manang partingkian dope. Molo na boi hupeakkon hami, sada ma tu hela nami. Silakan maju, Pak. Jadi, asa mangudut annon angka raja ni amangboru. Olo. Dung singkop on dipasahat hami, laos paondol ma annon tu na berikutna, tarsongon i ma soara. Berarti ompung na opat nai on au mameakkon? Olo, raja ni amangboru. Gabe horas, Ompung, gabe horas. Olo. Parjolo ma tu hela ma on, Ompung. Jadi, nga? Di bagasan tingki on, ba, sebenarna bangkol do manang maol do hami hulahulam mangkatai di bagasan tingki on. Alani aha? Nunga martaon be hamu naung marrumah tangga. Sampe matua ma nion namboru on, ndang adong dope anggo siihuthonon. Inna roha marhite di bagasan partua ni nion namboru on, hupatupa hami ma antong ulos pangiring tu hamu, ulos pasupasu dalan ni tangiang nami. Asa gabe tubuan anak tubuan boru hamu marhitehon di na borhat iboto nami di bagasan sadari on. Lungun roha, jala jut do roha nami sebenarna. Ia parhundul nami nunga jojor nangkaning mangampehon ulos sampe tu angka pahompu. Alai hami manarisik ma ateate dohot pingkiran. Alai gabe lungun ma di hamu i. Asa anggiat ma antong hatop hamu dililiti andormu ate. I ma tutu, amang simatua. Jadi parmusik nami. Gabe ma, gabe. Asa marhite mangkorhon angka dalan ni tangiang dohot pasupasu na hupasahat hami di bagasan sadari on. Tangi ma Amanta Debata, asa tangki ma ualang galinggang jala garege. Sai tubu ma antong di hela nami on, boru nami on, anak partahi ulubalang, boruna pe antong parmas jala pareme. I ma tutu. Antong asa hupaborhat hami, paborhat ma hami dohot uninguninganmi, paborhat dohot tangiang nami. Baen ma parmusik nami. di pudian ni namboru nami on. Jadi ma pinompar ni angka ianakhon ni namboru nami on siganjang umur jala sitorop pinompar. Antong taruhon hami paborhathon dalan ni tangiang nami, parmusik nami. Jadi sidohonon nami tu hamu, bere nami, sude hamu angka pinompar ni namboru nami on. Dung sai dipataru annon namboru nami on, marsogot sude angka keluarga ni namboru nami on. Ingkon sada ma hamu nian. Molo boi lobi sian waktu ni ngolu ni namboru nami on nian, ingkon sada ma hamu. Dang i? Sada ma hamuna. Songon i angka na marhahaanggi, rangkang, angka na mariboto, ingkon sada ma. Da? Unang be marsiahaan. Bata marsitamiang-tamiangan hita, asa dibaen Tuhanta i namboru on di lambungna. Asa parsidohot ibana di harajaon ni surgo i da. I ma tutu, tulang. Songon i ma, sian hami, sian tulangmu marga Capa. Mauliate. Gabe tulang. Ari na bilirang dike, ulang molo birni, birni. Oang, oang. Sari dike toga tolu ma, tolu sungkurang dua, sapintaon ni na saur matua ni on, itongkon. Leleng hita mantong mangolu saluhutna ingkon sahat tu na saur matua. Hei, ma tutu. Mual di huta Limbong marbuldak sian toru ni batu, sude hata na uli hata pasupasu naung pinasahat ni raja ni angka hulahula muna. Dohot amanta raja ingkon ompaan ni hamuna ma antong sahat hot martonga ni jabu. Hei, ma tutu. Songon i ma hata na jempek tulang boru, apat dapotmu. Hualusi. Asa aek marjullak-jullak, marjullak-jullak sian kolang-kolang ni batu. Hata pasupasu na pinasahat ni angka datulang ompung doli ompung boru. Annon, dung ditaruhon hami dainang on, ampuon nami ma annon martonga ni jabu. Raja nami, hujalo hami nang pinasahatmuna dohonon songon pandok ni na matua. Bagot na marhalto di agak di robean. Horas hami na manjalo, hipas ma hamu ompung na mangalean. Songon i ma manjangkon saluhutna tulang. Simpel padat jadi jelas. Rajangku, diajari ompung nami na parjolo angka pomparan ni amangborumuna i ndang suda pulung so jadi sangkot palia. Naeng siukhon nami hamu tulang, mangarade ma hamu angka raja nami. Las roha ompung, jongjong hita. Elek lambat tapi pasti hojot baen sian i. Atur ma sian i amang. Gondang somba. Hea, sigan. Gesek. timbahon ma binas na lean. Horas hamu saluhutna pargellengon nami na mangalean. Horas hami hulahulamuna na manjalo. Mauliate amangboru. Ima tutu, sada hata ma ompung nami. Boha ompung Pandangian. Sada hata ma ompung. Mauliate ma, antorong tu hasahatan na maraja. Gabe. Santabi, atik boha do hurang manggorahon hami di angka horong ni hulahula. Dung marhasahatan sitiotio annon, mangarade ma nasida. Antong amang pande na malo. Asa tinahu mual tio binahen tu panuhatan bahen sitiotio dapothon tu hasahatan. Ia, ia, jadi molo ndang be adong asa mangarade ma angka boru nami saluhutna. Na parjolo. Itaran ni holong ni hulahula parsiat. I ma Manik, Jawa, Sitorus, Pardede, Sitorus, Sagala, Marbun, Lumban Gaol, Lingga. Angka i ma horong ni hulahula ate, i nama kan. Mangarade ma hamu angka tulang, sian on ma parmasuk ni raja i. Songon i langsung marsijalangan ni tomutomu boru nami. Dung i dipasahat annon harbue pir disan, dung i mangkatai hita tulang. Denggan do songon i raja. Mauliate. Antong, jongjong hita, jongjong hita. Tomu itongku di sana itu. Gak usah siram-siram lah, gak usah siram. Sambut aja gini ya. Amang pande na malo. Asa hutogu hami jo angka simatua nami on. Baen ma sian i gondang dalan nai amang. Langsung dison hami marsijalangan. Di bagasan ketika ni berlas ni tulang nami, i ma simatua ni boru nami. Terani menda hikene raja ni amangboru nami, marga Padang. Tahpulu pe nda saratna, silimbahkan ampuhun deni, gansi beras biring basitu ndai. Masumasu ma Tuhan biring boto ni deni, mi juma mi ruma. Ima tuhu. Tah bakune, di bagas parlaos ni tulang nami, tah kurang-kurang selo hake perasaan deni, tapi bagas perspektif roh nami, bagas kula-kula ni nai, baru ho kami, sebagai mengalang-alang tendi, tah bagai sebagai semangat kene karina angka parboru nami, amangboru nami, bagas ketika i. Bage rana singora nai bagi baripe bagi kita berngin imam beruas toko rajanta. Iya. Bage singgo siareh bari tong bagi mako pada kami lima ol semamberu. Olo, olo, tulang. Tengku, kubaen kami mau bekasna, lebe, oke, tulang. Sada ma mendahi boru nami, Tatangihon. Baru sada nai bi kempu nami. Pahompunta, anakta, anakta. Baru mamberu, ala lima, en telu nai kene ma bekasna. Olo tulang, olo tulang, olo tulang. Boi jo so tolu nai, ise dope na so dapot. Ni perlas namboru nami sipata ke petengkah sora kene. Oda do sari hindene tah sipata bage oda kurang cocok pertentini. Karena ni naeng pusakan kami molo seta bage ni raja ni mamberu nami. Enteng nai kuido kami ntah parmusina bengke mau musina meralang tendi. Baen, baen amang, baen. Pihir mo tendimu. Hualusi hami. Sai sude ma hamu angka dapotan uli. I ma tutu. Pande nami. Pasahat ulos ma hami tu boru nami dohot angka halak amangboru nami. Baen ma jo gondang na hombar tusi. Songon on, jadi da tulang. Nga tulang, sambil mangarade parmeja. Jongjong hita sude, kita berangkat, kita dapothon tulangta. Amang pande na malo. Baen. Baen, dapothon hami ompung nami, baen amang, baen. Berangkat kita. Sai nang acara on siap-siap ma acara tu boru. Acara tu boru. Boru jabu ma laho. Angkat, Lingga, Lingga, Simbolon, Tadeang, Manik, Situngkir, Lingga, Lumban Tobing, Angkat, Manurung, Jawa, Simanjuntak, Manullang, Napitupulu, Aritonang, Pardede, Pasaribu, Sihombing, Panten, Simanjuntak, Simorangkir, laos mangihut dohot Siman Tanjung Sigalingging. Mangihut dohot simatua ni boru. Simatua ni boru ima Lumban Gaol, Manullang, Tubatu, Minang, Jawa, Simanjuntak, Jawa, Minang, Jawa, Jawa, Siburian, Tampubolon, Marbun, Harianja, Sipayung, Sinaga, dohot boru tua-tua Sinamo. Balau, Lingga, Marbun, Matangari, dohot boru Sihabolonan, Matangari, boru bere, ibebere ni Padang, dohot boru bere, ibebere ni Simanjuntak. Songon i ma. Tanda do anak ni raja hamu, siboto adat dohot siboto uhum. Ro hamu marsomba tu hami hulahulamuna. Ndang holan marsomba hamu, dibaen hamu do mardongan hepeng, marbungabunga. Tangan nami amangboru. Songon na nidok ni natuatua, dihutur nangkanangka inna, mardalan ebeng-ebeng. Ndang holan na marsomba hamu, sai tongtong do hamu dilean hamu hami mardongan hepeng. Antong songon nidok ni natuatua ma dohonon nami. Dao sian malo ma inna hasonggoman ni leang-leang. Horas ma hami na manjalo, songon i ma hamu nang na mangalean. Ba songon i ma hata sian hami amangboru, mauliate ma. Antong pande nami. Ala naung simpul hami mangulosi dohot maratu amangboru nami. Baen ma jo hasahatan dohot sitiotio i. Iya. Jadi atik boha marnasilam hami di horong ni hulahula. I ma na hugoari hami nangkin. Mulai sian boru jabu, boru tubu, boru na niabing, simatua ni boru, dohot boru sihabolonan, boru tuatua. Ro ma hamu angka amangborungku. Manggora ma hamu na parjolo nangkin boru jabu Malau. Kita jongjong, asa masuk hami tu alaman ni tulang nami. Ndang pala, ndang pala. Ro ma, dapothon ma amang, dapothon. Langsung marsijalangan ma hita, angka amangboru, marsijalangan. ma angka amang. So piga do hami ro dison Lingga Marbun. Jadi na malau. Jadi nangkiningan dipasada hami do anggo sibiluan ni tangan nami. Otik so sadia tulang, ndang sihataon, molo tu sira pe i, ansim ma, molo tu gula pe tonggi ma. I ma tutu. Dohononku tu laengku Papaska. Ro, ya. Dohot lae Harapan. Lae, molo tabereng-bereng do hamu, yatim piatu ma nuaeng. Molo hami do abang on, yatim dope. Jadi songon i ma, sisi hubege nian nga laho nantulang, bagina i ro ahu, alai holan halak inang boru Limbong ma i jabu dohot inang boru Pandiangan. Halak lae na laho tu marhula-hula. Jadi songon on do dohononku tu laengku, apalagi Papaska. Lae, molo ampena tu hamu ma nuaeng laengku, molo dung laho nantulang. Jadi pas-pas ma laengku, dilehon Tuhan ma hahipason, dilehon rejeki tu laengku da. Mauliate ma tulang, songon i ma hami. Sada hata ma angka amangboru. Angka tulang. Nah, inang na tulang na janggal, hidup na sadia pe hita. Sai nga boi anggo masuk nian, alai annon boi ma 2 taon nai masuk da. Ingot ma i. Jadi, manang na songon dia pe, adong do hupatupa hami songon i tanda turut berdukacita. Otik manang godang, Debata ma mamasumasu hamuna, pake hamu ma on tu na denggan. Horas ma hami na pasahathon on tu hamuna. Hipas ma hamu saluhutna pinompar ni boto nami on na manjalo. Puji ma hami tu hamuna. I ma hatanta sian STM. Pamarenta. Adong dope. Ina ma. Ina ma kena. Bahat ma dohonon sian inanta da. Jadi, tarsongon i ma cara sian hami, amang suhut nami, pasahat hami ma tu hamu. Mauliate. Sampulu tangkap malo sawi dalam denang, sampulu hali baca dalam denang da. Mauliate ma. Jadi songon i ma jo hata sian hami marga Padang, alai hita naeng ro ma tong tarsongon maniuk-niuk angka natuatuanta dison na patorehon ulaonta, asa taparade dirinta. Amang na malo nami. Ro. ma hami na manopot tutu nami na di huta on. Baen ma jo na hombar tusi, amang. Debata, dung tataruhon inanta si Sarungalua on tu inganan parsatongkinan i. Jadi songon i ma di hamu paramannami, duansa. Huboto hami angka tulang naposo, dua do hamu songon pat ni manuk. Alani marhitehon parsarunatuaon ni on nantulang on, mangido hami tu hamuna, sada ma rohamuna, unang adong hamuna songon pandok ni natuatua, unang adong songon daion tuak, naeng ma nian hamu songon daion aek, asa marhitehon dos ni rohamuna, sai lam ditambai Debata di hamu angka pansamotan na uli, pansamotan na denggan, lumobi ma nang di hajolmaon. Alani angka tulang naposo dohot nantulang naposo, sada rohamuna di na laho paborhathon inanta si Sarungalua on. Asa anggiat marhitehon i di hamu saluhutna pinompar ni ompunta marga Padang, lumobi di hamu na sangkap bona, sai sada ma rohamuna di na laho paborhathon inanta si Sarungalua on, asa tongtong diramoti Tuhan jala dipasupasu Tuhan hamuna di saluhutna angka panggulmiton ni ngolumuna. Jadi songon i ma hata sian hami. Tandok mangido hami tu hamuna, lumobi ma di angka palibannami, unang adong sian hamuna na pihak tu angka ibotom on. Sada rohamuna angka anggi tu nion tu angka ibotom, ibotomta on. Molo huida hami sada rohamuna, apalagi hita saombal balok di toruan an. Jadi molo adong angka parcocokon dibege hami, molo hami pe maila ma mamereng hamuna marga Padang. Jadi alani sada ma rohamuna di na laho paborhathon inanta si Sarungalua on. Antong dohonon do songon hata ni situatua na mandok, asa balintang pagabe na tinabotaboan, arimuna do gabe, asa patangkas hamu marsipaolooloan. Antong hupaboa hami ma songon hata ni situatua na mandok, asa tambulan ni Sibaganding do inna di dolok ni Panggiringan. Horas tu hamu na marhaha maranggi marhula boru, ala asa patangkas hamu marsipaolooloan. Antong hupatolu hami ma songon hata ni sitapangpang na mandok, asa dua dolok ni sige, sada ma i main girigirian, tangkas pe manari tinggi masa tu Tuhan, sai unang mau kere girigirian. Atau yang terjebak ditambai apa? Keluarga besar Padang margana, boru, bere dohot ibebere. Parjolo sahali tapasahat mauliate godang tu adopan ni Amanta na martua Debata. Di siala asi dohot holong ni rohana dilehon tu hita ganup, boi hita marpungu na paadop-adop nantulang naung sarungalua. Boi do ulaon i terlaksana dohot denggan. Di saluhutna i pininta ni sada ni rohamuna do. Marhitehon i ma di hamuna, dohononnami ma songon nidok ni na matua: Balintang ma pagabe, tumondang do sitadoan. Tu joloan ni ari on, arimu ma gabe, ala uli dohot berenami. Di bagasan ombas tingki on tulang santabi, ro do hami sian raja na nidapot di jaman Monggobi di tonga-tonga ni hutanta Huta Langkot. Na batu na dohot do hami mardon ni roha di parpolohan ni nantulang na tapabado-bado apalagi ombas. I ma tandana hita na marsaudara sisada ulaon, sisada las ni roha, baik pe di ulaon na songon on. Marhitehon i ma amang, ditonahon do ompungnami tu hami na jolo. Molo adong angka ulaon di tonga ni hutanta on, baik las ni roha, baik don ni roha, ingkon patupaonnami ma harbue pir. I ma naung pinasahat ni nantulang na pinatang hami nangkaning. Unang bereng hamu dilehon. Alai parhitean ni tangiangnami do i tu adopan ni Amanta na martua Debata. Asa dung tataruhon annon nantulang on, Tu inganan na inganan parsatongkinan. Asa dapot ma di hamuna saluhutna songon nidok ni na matua. Pir ma bongi, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna. Keluarga Padang, asa umang jala jomuk-jomuk ma di hamuna. Sebenarna otik nai na madaholonku di hamuna. Dung pahorashon nantulang on, ro do pinompar ni nantulang on mandapothon hami martonga ni bagas. Na mandokkon, na ingkon boanonta nantulang on tu bona ni pasogit, disi baenonta inganan parsatongkinan on. Sasintongna sian hami sambari nami, borat do rohanami mangoloi. Alai molo hujua hami, ndang raja manggomgomi hami di tonga-tonga ni huta on. Husetujui hami ma i, boanonta ma nantulang on pahorashon on tu bona ni pasogit, disi ma baenonta inganan parsatongkinanna. Marhitehon i ma amang, sian hami raja na nidapot. Molo tung pe annon di na borhat hamuna manaruhon nantulang on tu bona ni pasogit inganan parsatongkinan i. Molo tung pe ndang boi hami dohot manaruhon nantulang on, so tung mangkurangi di rohamuna. Alai pos ma rohamuna. Martangiang na mangolu do hami tu adopan ni Amanta na martua Debata. Di na borhat hamuna manaruhon nantulang on tu inganan parsatongkinan i tu bona ni pasogit. Asa dijoloi Tuhan langkamuna, na pasisihon na seragam ni parmaraan, asa boi horas hamu tu inganan tu bona ni pasogit di bagasan hahipason dohot las ni roha dohot na laho pasingkophon ulaon ni nantulang on di bona ni pasogit. Jadi molo tung songon i pe amang, na boi tarpatolhas hami di punguanta apala di ombas tingki on. Molo adong hata nami sian hami raja na nidapot, manang adong pangulahonon nami sian hami raja na nidapot di tonga-tonga ni hutanta on na marlobi hurang, salpuhon hamu ma i sian bagas rohamuna, na uli na denggan i ma peopamuna. Antong husingkopi ma hami ma songon nidok ni na matua, dompar hami ni dalam, manggung-anggung molahan parira. Manumpang ma Tuhanta Tuhan Debata, juah-juah ma hita. Hata i hita baen, adong boru nami, inang nami. Mauliate ma. Raja panggomgomi manang raja na nidapot na nirangkum on, tingki on pasahat hami ma tu hamuna suhut. Na parjolo sahali mauliate situtu roha nami, tanda do tu hamu raja na nidapot, raja panggomgomi. Ndang holan di harajaon i hape, dohot holong dohot hata togar-togar dibaen hamu do, jala diboan hamu do eme na marlundu dohot boras pir. Sai pir ma tutu tondi nami manjangkon i amang. Dohot sude pinompar ni abangkon sude sahat tu hami ma marga Padang. Jadi amang, songon sidohonon nami, songon hata muna i do, tung pe diboan hami tu bona pasogit inang nami on, boha baenon, molo abang na hinan nga tong parjolo disi. Jadi ndang na mamaksa hami amang, boha ma asa pungu tong ni on angkang nami on dohot abang nami on. Jadi mauliate ma tutu di hamu amang, sai panjang umurmuna, pempem saur matua, lam tubu bagakna ma tutu hutanta on, tanonta on, digomgomi Tuhan. Songon i ma jo hata di sian hami, jadi tarsongon adat na re songon i do. Na singkop be, na singkop. Na singkop be. Jadi andorang so ro hami amangboru, amangboru di boru tulang lagi. Andorang so ro hami amangboru. Jolo hurok ma jolo sude halak on ala hamu raja i. Sude hita ro manompa-nompa raja na nidapot. Jo musik na hombar tusi amang. Mauliate ma. Baen ma di hami musik sitio-tio, laos patampe tu hasahatan. Kunci ate. Ho pe berangkat, nunga tulang kunci. Tu siula hata do sibuka kunci. Mulak ma ho. Patar tulang kan? Apa tarbaen, Amangboru? Hatahon ma. Horas, inna dison hujalo hami kunci ni namboru nami na hinan. Jadi. Dison pe, Amangboru, ba, ndang buka hami be, ba, songon hami angka hulahula, borhat ma hamu sian i. Angka na nibuka ni iboto nami, paborhat hamu ma sian aha i. Mauliate ma angka datulang na mangido na pinungka adat na uhum ma nidok ni raja i. Alai manang na boha pe angka datulang i, anggo na pinungka ni dainang i sude tangkas sian pamotoanmu. Anggo ndang pe na hupaborhat hami ala ni diparsahiton hami angka na pinungka datulang. Oke, Amangboru. Mulai, Amangboru, barang-barang ni. Dapat apa? Ah, dapat ikan, ikan. Maju, maju. Nanti aja, nanti aja, nanti aja. Kupan dulu nanti. Maju, maju, maju. Maju, maju. Angka pinompar ni dainang on na dison dope, maju. Dokkon ma hatampa. On nama na pinungka ni dainang i. Jalo ma, jalo ma. Jalo ma tulang macam ni. Jalo ma, jalo. Siul na tulang ni do. Olo. Iya, torus ma ompung tai, uma. Au ma bere ompung ni. Dia dibaen ai ton, ndang adong isok bere. Iya, torus siul ompung, siul, siul ompung ida. Ndang isok sude dia do. Siul ompung da, siul. Oke, kembali ke tempat. Hamu ha tulang, uli roha. Mauliate ma di hamuna. Olo, Tulang. Dipasahat hamu hami tulangmuna. Yang salah dua roda na lain, hamuna. Macam pesan kamu, kamu hami yang sudah silakan. Las roha nami. Olo, olo. Yang salah dua hamuna. Horas ma hami tu hamuna manjalo, yang berita i soro. Horas ma hamuna manjalo, songon i ma, yang berita nami soro. Horas ma, mauliate. Patangkok hamu hami tulangmuna Munte. Molo hubereng do apala tingki on, tamba na uli, tamba na denggan. Molo tingki lae nami na hinan, huboto hami do amangboru. Ala sari dope tingkina i. Olo. Ndang dalan na hami mangido sian hurus topi nami. Alai, nion ma iboto nami on. Nunga saur be. Jadi hulala molo songon hami Munte, amangboru. Ba, dia ma na mambaen las roha nami, ba, padalan hamu ma sian i. Dia ma hulala. Dapotan ma di pantiarta salah roha nami. Ndang songon pandohan ni natuatua, sai marjulat-julat, marjulat-julat sian kolang-kolang ni batu. Hata pasupasu na pinasahat ni amanta raja, inanta soripada. Marhite uling-ulingan muna i hami martonga ni jari. Baik, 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 baik. Bertanggung jawab ma. Hatangku na bodari, molo monding bapa di boru siangkangan tohonna. On monding inong, on boru siampudan da. Pasahat ma on. Alo? Pasahat ma on. Hatop, hatop, hatop. Ya. Hubuat dongan mu. Hubuat dongan. Iya. Sehat-sehat ma di pomparan. Oke, oke. Husok ma i, tapi ada tukang musik. Saya kita sini. Buka tali-tali. Saya dengan Amang pande na malo. Ya, memang dari. Manang na boha pe marnasilap. Tong marmula-mula, tama do singkapmu. Dalam nami mangga mauliate ma tu Debata. Dapot do na huparsinta hami di ulaon sadari on. Dapot songon pandohan ni natuatua, silam na marhuruk, silam na martoba. Dakdanak na marhuruk na magodang marlas ni roha. Habang siburuk songkop tu pea-pea. Horas do hami suhut Padang margana songon i angka sinarea. Antong singkop ma uling-ulingan ni amang. Asa horas hami, horas nang hamu. Di parsarimatua ni inang na tahaholongi on, naeng pe amang suhut nami hita ndang pola be marsisea-sisean ala naung tangkas hita marsiboto-botoan. Songon hata silup-silupan na matua ma sidohonon nami amang suhut nami sian pandemuna. Asa balintang ma gabe tumundalhon loas sitadoan. Ari bona suhut do gabe asal ma tongtong hamu marsipaolo-oloan. Ima tutu. Asa borhat ma pandorong manopi-nopi di taruba. Di pudi-pudian ni inang tahaholongi on, salpu ma di hamu angka na lungun, sai ro ma angka silas ni roha. Ima tutu. Asa simpuli hami amang suhut nami, asa sahat ma solu, sahat tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga dipasahat hamu acara adat parsarimatua ni inang tahaholongi on, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Dipasu-pasu Tuhan. Nuaeng pe amang suhut nami asa tutup hami. Hohom ma hamu di ingananmuna, ndang pola adong manortor. Dung sahat annon tu hasahatan ni amang suhut nami, rap mangkorashon ma hita. Sidok boti ma sian hami pandemuna. Mauliate ma. Gobi, ho nama na tinggal di huta on. Gomos dohononnami, ho nama na mangalanjuthon taringot parhuriaon ni on natuatua na taholongi on. Asa tongtong gomos pasahat hadiruanmu tu adopan ni Debata. Gomos ho martangiang, ro ho mandapothon bagas joro ni Debata. Asa diboto ho di na laho manjalo pasupasu na naeng sipasahaton tu ho. I do sidohononnami tu ho. Dapot ma angka na niluluanmu, jumpa angka na jinalahanmu. Tangkas do diboto hami, ni on ina na taholongi on, sada parhurian na matoras do. Alai dung songgop na songon i parsahiton tu pardagingon. Ra na taon 2026 on, sempat dope margarejo sahali huingot hami. Ala ni angka parsahiton. Pos rohanami, disi do na manungguli roha dohot haporseaonmuna tu adopan ni Debata. Asa tongtong pasahat alualu tu adopan ni Debata. Asa jumpang na niluluan, jala dapot angka na jinalahan. I do sidohononnami, hami sian tongatonga ni huria. Adong do patupaonnami, i ma songon ganti ni krans bunga. Otik inna ndang pola sihataon, godang inna ndang pola sipujion. Asa songon hata ni natuatua ma dohononnami, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna jomuk-jomuk manang angka pangomoan. Songon i ma na boi pasahat hami, jala langsung ma tapasahat i ma songon ganti ni krans bunga. Mauliate ma. Sonari tapaholang ma. Ala nunga tapanotnoti be natuatua na taholongi. Tapeop ma i di bagasan rohanta, angka pudana tu hamuna angka ianakhon na saluhut. Tabereng ma hamuna jala tapaihutihut acaranta, jala saso-saso sian hami unang tarpalompo hamu acara na tatiop i, ala laos i do bonanta tu udian. Asa tapungka ulaonta, tapasonang rohanta. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Marende hita sian nomor 354, ayat 1 dohot 2. Laos tapeop ma. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, tarlumobi di hamu hasuhuton na dengan keluarga besar Padang boru Sihombing, hata ni Tuhanta na naeng mangarimpun ulaonta sadari on, tarlumobi gabe sunggul-sunggul ni partondion di hamu saluhutna angka pinompar ni dainang on, dienet do i sian 2 Korint bindu 5 ayat 1, songon on do hata ni Tuhanta. Ai on do huboto hami, di na tanggal bagas parlape-lapean nami na sian tano on, adong ma di hami inganan na sian Debata, bagas na so pinauli ni tangan, na mian saleleng-lelengna di banua ginjang i. Molo di hata Indonesia didok, karena kami tahu bahwa jika kemah tempat kediaman kita di bumi ini dibongkar, Allah telah menyediakan suatu tempat kediaman di sorga bagi kita, suatu tempat kediaman yang kekal, yang tidak dibuat oleh tangan manusia. Olat ni do sahatna. Horas di hita saluhutna. Molo huparrohahon hami na loja be nian hamu angka suhut bolon. Alai asa tung singkop ulaonta sadari on di bagasan dame nang sian las ni roha, tontu sahali ingkon dirimpun hata ni Tuhanta, na paingothon patogu-toguhon nang manungguli haporseaonmuna mangadopi sitaonon na dokdok, i ma parsirangan ni daging nang daging sian inang na tahaholongi on. Alai adong sada na naeng pasahaton ni hata ni Tuhanta, molo nangkin didok bongotanta ma tutu songon dainang on, hinorhon ni haporseaonta di hamamate ni Jesus Kristus naung mamboan hangoluan di hita nang pe di bagasan hadosaon. Alai tongon tutu songon hita angka pinompar, ianakhon nang dohot pinompar ni na sada na tua-tua, molo marhaujungan pasti do adong tading-tadingna. I do kan? Tading-tading i boi dohonon angka na so pinungka ni tangan ni pinompar, angka na so pinauli ni ianakhon, alai na pinungka ni na tua-tua manang natoras. Jala molo denggan, molo di bagasan hadameon do dijalo angka pinompar, nang tarlumobi godang do angka rumang ni tading-tading, ate. Adong do i bagas, adong do i ulos na so ra buruk, tagoari ma i tano. Adong do i lan dohot angka mas, perak, dohot angka na asing, angka arta na di tano on. Alai adong sada na umuli na umarga na ingkon sitioponmuna, sitioponmuna jala manat parrohahon hamu. Dia do tutu tading-tading na umarga i na tinadingkon ni dainang on? Arga do i. Alai lumobi nian marhite hata ni Tuhanta paingothon hita, adong dope na umarga sahali. I ma mamparsaulihon bagas na so pinungka ni tangan. Nanggo sada hita ndang adong, bahkan natoras pe ndang boi mambungka i di ianakhon. Ate. Ndang songon Jesus Kristus do na mamungka marhite-hite hamamatena. I ma hinauli ni hamatean. Mangolu hita nang pe mate Kristus. Hinorhon ni holong ni rohana. Jadi hinorhon ni i ingkon lam masihol rohanta laho manopot bagas na so pinauli ni tanganta. Alai dipauli Tuhan Jesus di bagasan haporseaonta di angka na olo paradehon mangalehon roha nang parngoluonna porsea di Jesus Kristus. Jala ingkon tarida ma i tutu sian pardalanan ni ngolu ni angka hita ganup marsada-sada. Tarlumobi di hamu angka ianakhon nang pinompar ni dainang on. Ate. Tu joloan ni ari on, molo ninna halak Batak, natoras do pangarimpun ni angka ianakhon nang pinompar. Sai dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot tu harajaonna i, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende hita sian nomor 195, laos tatutup ma hata. Ikut aku, Bu.